Chen kal kum 50. Sa le lhanga hung kalson u le nao. Singsung mite ngailut banjal ja in kahin limui. O chung Pathen, na phatna ho jal in kachun le jo nahin jangkop nia pa. Tuni channa damna neipeh jal un. Hallelujah, tin namin kathangvah ui. Chun u le jopa, Pathen vangpeh channa, kichen ni nikho loupi, kum 50. Golden Jubilee, maicham nin Pathen loupi hen. Na tuisen cheng in Pathen kathangvah uve. Lei mi tampi mu nom a mu jou lou. Kei chun le jo na phatna ho amu jing. Achate le amoute atute, kakipana nachunga kahin phong ui. Chun u le jopa, Pathen vangpeh channa, kichen ni nikho loupi, kum 50. Golden Jubilee, maicham nin Pathen loupi hen. Na tuisen cheng in Pathen kathangvah uve. Malam a jong Pathen umpi insung, insung nom chu hung hi jing jing tahen. Chun u le jopa, Pathen vangpeh channa, kichen ni vana choi-atna na phunsau hite. Anina hin, jih le vei a hung kikhom nute pate ho hiuvin, chule tu chunga kin neite ni dinga, toh le thang kho hen lang, pui the jong leu hen, kin kho tah tah in dalha uva, hilai a in phatthei jal un, nangho chunga jong kipa thu seijin, Pathen nangho jal in thangvahna kahin pe ahi. Phat ipat tah jiuvin, amasatah in ipi hile, program te ho hi simlhahna hi thei diuvin hin nei masa inge. Changthu Baptist Church, Moreh Mission Veng, KCC Unit 4. Kichenkal kum 50 lhinna maicham. Late Pu Thangkhokam Kilong le Pi Vahjahoi Kilong, chapa Pu Lalkhopao Hebem Kilong le Late Pu Ningjadao Duhlen, chanu Pi Kholting Kilong. Hiche lai kah a hin, program ana kisemna chun suhkhel, printing mistake anem jeh a chu, lai ha pha bia hung kisut ding ahi ti chu ina hethem diuva taona hung kinei hin tin. Minister la ina pan diuvin Retired Pastor Jangkhopao Tuboi, John Tuboi aman hin tin. 17 January 2022, Monday tuni hin tin, aphat hi pung 11 kiti ahin. Lam gamlha hung jong um jeh a chu, aphat ti ho chu chomkhat ana kidelay hin tin. Vaihomtu ding hi keima kahi tan, Thangkhomang Baite, kipatna la hi, houbung la number 4, Vo Pathen Chungnungpen ti chu, nasah khom diu hin tin, chuteng le kipatna pao, Pu Jampao Haokip, Assistant Pastor, CBCM Moreh hung hin tin. Limna thusei, Upa Tongkhohao Kilong hung hin tin. Chuteng le Upa Paothang phat hung hin tin. Hiche a hi insung mite in kum 50 kichenkal lhinna a la insung mite in asempiu lhandohna le maicham toh hin Upa Paothang kin a ina manpi diu hin tin. Chutah le special number hung hin tin, hiche a hi nungah Ngainu ama phat hung hin tin. Ama phat hung kichai teng le hiche a hi amasatah a hi ama tutia kona pahvui ona phat ana chen tin. Chutah le amoute a kona jong ponsilpina phat chomcha ana che jom kit ding hin tin. Chutah le Chongthu chanute phat jong ana hin tin, amaho hung kichai kit teng le koi tabang thilpeh pinu ama jong le kot in ihon nalai diu ahi. Hiche kin chu hung kichai teng le houlimna kin neipa ama phat hung hin tin, ama phat hung kichai teng le special number a hi nungah Ngainu ama phat hung hin tin. Aban le Labung Moreh CBC a khanglaite phat hung hin tin. Hiche hi aphat toh tua hi kan khentoh kit hitan tin. Nalunga Pathen kibol na, keima houlim tange le. Hallelujah, hallelujah, kipah uve Pakai. Kakipah nau nei, hung tah ding jin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, ihen iteng le. Hepa, mupi bulvah. Nabol ding nikho te, nei musah diuvin kakipah uvin namin loupi kathangvah ahi. Tuna kabol hi nangma loupina ding bol hi Pakai, keiho loupina ding ahipoi. Neihen iteng le, nangma toh Pakai. Loupi tah, nangma toh kichen ding nikho te. Pakai, tuna kamitlha uva kamu bang uvin. Tunin jong, kasopinu le kasopipa insunga. Hitabang naloupina te ahin choisang jin. Naloupina te choisangna kapeuvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Amitin nahung jousen. Pakai, hiche lunggel toh. Lhagao mil a mu thei a, hung kalsong hi in namin loupi kathangvah uvin ahi. Hepa, mihem kahiuvin kahinkho ding mi tabang hijongle. Nangma kom kahung kahseh uva, naloupina phong dinga nangma in, hiche leiset a, hinkho neipeh u ti tuni athah a, neigeldoh sah diuvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Hepa, kakimanchah nau jouse, Lhagao Theng nangma hung cheng in lang, nangma hung lamkai tung pang in lang Pakai. Boina hahsatna, lungdon tijat khoise na nei chom khen uva, kapha lou, apet apet a chai dia, Lhagao Theng mapuina jona neipeh ding jiuvin, namin loupi thangvah umin, tu kipat ding kon uvin, kipa thusei in, chonset thina, pam lai tauva, athisan mantam a le Jesu mina kahung tao hi. Amen. Lungmon um tah taona eimanpiu Assistant Pastor pa chunga kipa thu isei uvin, tun aban phat te hon che kit u hitin. Lemna thuseina phat hung hin tin, tuhin Upa Tongkhohao Kilong ama phat hung hin tin, ama phat hung kichai teng le Upa Paothang aman aphat te ho ahin lah jom kit ding ahi. Tun lemna thusei dingin Upa Tongkhohao Kilong kahin kou in ahi. Kipa umin, amasapen in, hitobang program ana kikona pat a, boina imacha umlou hel a Pathen in insung mite, houbung mite, eina pui kho uva. Hiche program hi houbung khun a ana kipedoh a, houbung miten neibolpeh un tia ana kigo ahin, houbung miten jong phatah in eigonpeh uvin, a program a date 6 ho, boina imacha umlou hel in, kei insung mite got sanga hoijo phajo eigonpeh un, chule nikho hoitah mai Pathen in eipeh uva, gam chom mun chom, gamla thim tahtah ngailu insung mite jong Pathen in puilut peh uva, hitobang phat hoitah eipeh uva, amasan pa Pathen thangvahna eipeh u ahi. Tuni hin kipa thu kin chomlam pen sei ting. Kipa thu sei ding kei hi kahi le, hitia tuna kin neipa dinga hi anaopa aneo pen kahin, tuni hin kachung hona mi um le amahon kachunga te hon asei diu dan hin, kei anaopa aneo pen in kipa thu hin sei nge. Kipa umin, houbung mite chunga kipa thu hin sei masapen in. Hiche program committee in jong lolhing tah a kitup tah mai neisempeh na bana, houbung min akin a anei uva, imacha boi lou hel a, akin jouse ahin dalha uva, hiche kin lolhinna dinga houbung min thupi tah a ama houbung program dan a eingaitopeh a hung lhatpeh uva, program jouse suhlhit peh u le, chule, chikeu loi Moreh sung jenga jong gam, veng chom cheh hiuvin, mission chom cheh hiuvin, hichea jong, hiche lai kin a dinga ngailutna jal a eihung lhatpeh ho Moreh sunga um, veng chom chom a, houbung chom chom a hung ho jouse chung kipa, lemna le kipa thu kahin sei na ahi. Hiche hin tua hi Covid jeh hin gamsung hi koima ajalen behseh tapon. Akikou ho jong hi adei bang tah in koima hung thei tapon. Gam chom mun chom, gam nop lai, phat nop lai, hihen lang hile, mi hi tisa lai ahung tam nalai ding kakinel, katahsan thouvin. Ahile kikou bang hin gamsung, ei Manipur gam deh hi, ijalen mo thei piuvin. Moreh te hi kho helou ihiuvin. Eiho hi imacha ihepouvin, ijalen mama jeng uvin, anom lheh jengin. Pathen Moreh te hi eilungset uvin. Lamka lang mi jong ahung umin, ahinla tam thei tapon, phaiya jong, ahiloule Motbung langa jong ti chu akikouvin. Dei bang tah in ahung thei tapon, khat le ni ti chu ahung tho jing tauvin, amaho jouse chunga jong Lamka langa pat a hung ho jouse chung kipa thu iga seiuvin, phaiya pat a hung loi aumin, phaiya pat a hung ho jong, achung uva kipa thu iga seiuvin, in foreign gam a, Myanmar gam a jong hin ngailut sopite ho jong ijat ham khat hung ti kaheuvin, Amaho bon hi foreign hijongle, hung tam dom keu len, akilom in, ei lang hile, koima hung tam thei tapon, khat le ni bou ahung chan, Chandel a jong hi mi phabep pi hung ding ahi, ahung thei tapouve, amaho jong tulai boina hahsatna ho jeh hin, ahinla ahung ho chunga kipa thu gasei ahi. Chuin Myanmar gam a ngailut insung miteu, hiche ngailut jal a hung kalsong, ngailut mite ho chu, adeh nu foreign mi hi jeng ga kidinsah le kanom e, kona nga hung ho chu in dinpi le chun kipa um e. Ijat chama hung doh thei diu o. Myanmar gam a hung ho chu. Oh, kipa um e. Amaho gam jong hi gam hoi ahi. Ahinla ei gam a hung kalhah pou chu le free hi kit tai. Amaho chengse hi hung jao thei ve. Ei gam chu hi Covid natna ho jeh jong hin mi tamtah chu hung thei tapon akhoh lheh jengin. Chandel langa jong mi thalheng khat mai hung soldoh thei tauvin. Ahijongle amaho jouse chunga kipa thu seiyin, tuhin adin program a java, program a eilolhinpi ding le program jemhoi ding le program a special tah a ana kikou ho chu, ga phongdoh ding amaho chunga kipa thu sei ding ahiuvin, tuhin, Ngainu le Vasi amani jong hi Lamka langa hung ahi lhonin, amani hi achom beh a kikou program a ana um chom ahi jeh lhonin, amani hi amana lungset tah in dindoh piu le kipa um inte. Kipa thu i pong uvin amani hi i program a jemhoi ding le eilolhinpi dinga, amani abol theina, lasahna hiche mun lu dinga hung hon ahi, amani chunga kipana sangtah i, lemna le kipana i ga phong u ahi. Achaina penin, tunia i thempu pau jong hi, i pastor pau, local pastor a ana um hijongle, aman jong hiche lai phat kipa um tah mai, thempu kin i hung loupi diu, aman hoitah in phat hung tah a program eimanpi thei ding le, eilolhinpi thei dinga phat ana lo thei tah jeh in ama jong kipana insung miten sangtah in aga kiphong in ahi. Hitia kaseina a, ajaolou ana um kha jongle, hiche houin sung le compound a hung jouse chunga kilemna le kipa thu kasei ahi. Kakipah e. Lemna thusei ina jasoh tauvin, tuna ban phat ana cheu hitin. Tua hi insung mite a kona maicham sempehna, chule kichen kal kum 50 lhinna la ana sempeh pau hi alhandoh dingin Upa Paothang kahin kouvin ahi. Kum 50 hung lhinna maicham kin ma hung pang sa langa nu le pa hung um thengteo jouse u, ka ngailut nau salam kahin bol ahi. Tunin apiu le apu damkumkho asot be na ding le insunga tu le chate ho damtheina dingin insung miten maicham dangka 100 ahin sem un. Pathen vahchoina le kipana jalin la jong ahin sem uve, ti jong chu ija uve. Chua jouse keiman Pathen henga phattheibohna, kipa thuseina chomcha ana nei u hite, ana tao u hite. Phat chungnung, thim chungnung, leng ho leng, Pakai ho Pakai, ka hou lai u hing jing ka Pau thengtah Pathen. Tujan, tahsa thimel a kana kicholngahna uva jong nangin mi hijat pi damna neipeh uva, tunia Pu Lalkhopao le aneipi kapiu kum 50 hung lhinna, nangma thangvahna maicham, nangma loupina dinga hiche maicham hin bel thei a, hiche program ho hin mang thei a, nalungsetna chanpha ho mi hijat in jing tho cheh thei a, phat pha ho neimusah jeh in kakipah uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah ahi. Hinkho neipa Pathen, nangma naijal in namin loupi kahin thangvah ahi. Pakai, tunia hiche kasopi pau le kasopinu kum 50 jinjen nangma panpina hung channa, kipa maicham jong, insung mite nan sem uvin, atute achate damthei ding jong ahin, chule Pakai, kakipah teng u jongle, nangma vahchoi la kan sem jiuvin, kagenthei teng u jongle, nangma vahchoina la kan muna diuvin kan sem jiuvin. Tunin Pakai hitobanga, tu le chate insung miten, apiu apu anu le apau, kum 50 lhinna, hitobang anniversary, Golden Jubilee ho, amu nau toh kilhona, la ahin sem thei jiuvin, insung mite ho jal in namin loupi sangtah in kahin thangvah in ahi. Pakai nangman lungset tah in hiche alao hi hung kisah doh teng le, lungmong lou te dinga lungmonna, kipah lou te dinga kipahna, akingailut lou te dinga kingailutna, nangma loupina, ga phatah a hung sohdoh theina dingin, hiche la hi nangin phattheiboh dingin, na phattheibohna ngaichan na koma kahung tauvin ahi. Chule tunia dangka 1000 hi damthei thumna le kipa thuseina maicham ahin sem u hi, Pakai nangman gimnamtui na sanpeh a, insung mite ding le tuni kum 50, kichen kal kum 50 hin lhing, hung lhing maicham hin sem te ding mu pa dinga, damtheina maicham nangman na vahchoi ding nangman na khut kan lhan ahi. La hihen lang, chule sum le pai jongle, akiman ding dol tah a, panna nei cheh le ga phatah a hung sohdoh cheh dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin thensona, handohna kahin nei tan ahi. Amen. Hung kikem ahi na. Tunia dinga lapi tina hitan tin. Chi hin sa doh ute. atute phat ma ding kahin kou in ahi. Tuna banin amau tia konin phat ana che kit in. Chutah le Chongthu chanute a kon hung kit ding ahi. Tun amaute phat mang ding kahin kou in ahi. Kigotna pa chu avah kha jongle, langa i phat nang mang dingin avelin kahin kou kit in ahi. Tuni hin kanu le kapa achaina ahitan, mani moute ho, macha, molun katin peu hi, keiman kakipah jal a, pon kahin selpeh nom e, kachanu a. Kichai ngai pon. Insung nute ho ti dan, pate ho, insung mi ho nang bel khat kape nom uvin, bel chu hin choi hen. Kipah in. Mipi jouse chunga kakipah. Amasan kahin phone e. Anen hethem hin kei hi milung. Milung neo kahin. Tunia hi man ka pa na sei. Ka chunga kipa thusei hi ka u te kati. Kin jouse. Tuhin ka u. Ngaicha nei da la. Tuchung hiche kin jong hi akigol a pat hin. Jan ka in thei pon. Le. Ka kigel in. Ahin ka kipa. Ka phon nom chu, tuchung kum 50 geiya eipuina dinga eitao tam nung le kanu le kapa eitao. Ka sumil thei poi. Mun tamtah eitaopi hon jongle, mun khat kasei hi. Khatvei hi, ka in a. Thi dingin ka um tai, thi dingin ka um tai. Chi chunga ogin chu ipi ham tile, kinepna nei talou kahi. Chen ka loinu kinem tapoi. Ka loinu aso chu, ka chunga aso hi. Ipi ti ding tam, chi chu ahi. Ipi nati dem jong tilou. Ipi ti dem ti kasei hi. Tun jong kalung amang poi. Abana kanu le kapa hin akichai mong mong dia kaum phat in kanu le kapa hi kakouvin. Kanu le kapa eikoupeh o kati le kouvin. Kasei mong mong kasei kanu le kapa hin. Ipi kalo hon dem in ti chun ken jong. Kanu le kapa jate akong kon hi hon atai. Chuchun nakoma neipui hon tan kati le kanu le kapa hin. Eingong koi hon, eikai hon, akikah hon, eilupsah hon, eitaopi ni hon a chun kanu akap in. Pakai hiti mai ding ahi naphal ham. Kei vang kanu ikai. Achate jite kaven Pakai ama dalhah thei ding naipoi. Akum jong tam hih lai Pakai. Ahinkho hi pha nati ahile themkhat beh eijop in ti hin kanu hi akap in ataove. Kinep um talou, chu jan pa akikah hon a eilupsah in, kajite kachate jong bona kadalhah a kanu le kapa koma kalup in. Jan kon eitaopi hon in kanu le kapan. Ti ho chu kahin gel. Tuchung program hung lhun hin. Akisei pa pan kadih beh sun, jan ka imu thei poi, kanu kapa tao ding ho, kaja jing in. Tulai tah hin kakigel jin. Kapa le kanu hi mu thei hih lou, kamang den mu le. Kanu le kapan kipah in tin, tuni kakin ho in. Kei jong kamang hi jong le kipa thu sei thei lou, ti ho pum kagel jin, ngol hoi tun. Kakinem jin, ahivang chu um thei talou hi. Hijongle kakipah behseh in Pathen eipuina hi kahin lamjot hi mi jousen hepou le. Kachenpi ho mino ho hin vang eihet cheh diu ahi. Lamnom vang kahin jot lou ahi. Kakichen hon a pat a hi lamnom hin jot lou hon ahi. Ahi chu genthei chalap nan. Eipha hon in. Kum 10 kakichen jou hon kal kum 30, kum 20 val chen hi genthei chaga le hahsa kahi, kei hi mi veise kahi, tuni chan a hing ding mi kahi lou. Min eikineppi lou ahi. Kakhoten eihe uvin tin kei hi mi damthei lou. Alhu lhoh lhoh jeng thei ho kana hi tin. Kakinem pon ahin, Pathen hin vang, kei taona jal hilou in, kanu le kapan, eingong koi hon a, eikap hon a, eitaopi hon hi, Pathen in eingailhah ahi ti kamu ahi, chuche chun, kanu le kapa hi kasei bangin, tun thei ang, vana pat in mu hon jongle kanu le kapa vang kipah mong mong hon in kaginchat. Kataona lolhing ahi la ti ding chu kanu le kapa ahi. Keini kakitao thei hon poi. Kanu le kapan eingong koi hon a, eina taopi nau ga ahin tuchungin kaven. Atin kachate hiche program ahin gol uva pat hin kathoh jou poi. Kati bangin, ka upan, naichan eidalhah kit in. Kanu le kapa chu sot ahitai umlou na. Hijongle, ka upa beh hin, tuchung kin ho tobang hin. Eimanpi le vang kanu ahi, ahinla, hiche chu Pathen in apha lou hin. Tin eimanpi tapoi ka un. Hijongle, kakipah e. Kachate hon eibol nau hi. Pa lah a paching pen jong kahilou. Angol hoi, pateu lah a, thulah thei jong kahilou. Tu chunga kachaten in chunna le in bolna ho kagel a le kidang kasa behseh in. Ajeh chu kei eikidong ahipoi tu chung function hi, tu chung, ipi tin kikhopna hi. Kachaten eidong pouvin, ahin ningkum chun kaveiset behseh tah in kei chapa Boipu hin. Phul helouvin, ibol diu ahi. Kanu le kapa doctor a lhai lhai in chu hin bol man le lang, phai ham tin Boipu hin ana kiphin in. Ahin ken kati e, akhoh poi. Hiche phat chu kum lhun phat kamu lou ahile kamu lou tante. Lungdong hih in kana ti. A u ten jong hithei poi atiuvin. Ana kham kham a tunia iman ahi. Kanao kachapan vang ningkum in eisung talou ahi, mang taute, bol jeng ute ti ahi. Ahin, ana khongai in Pathen in eipui in tunin kipah tah in mipite, houbung mite, chule pama, u le nao tamtah toh lamkai len len tah ho toh kahung kimuto hi, tunia kadindoh ding hi asei pat ma pat a kana kichat hi. Kadindoh le kanu kamu le kapa kamu ding ti hi kakihet. Ka upa kamu ding ti ho hi kagel le. Program bol ma pat a chu tunia hiche kadinmun ding kakihetsah. Kajo lou ding ti hi. Ahin, nungjang kana hung kipa thu asei in. Ucha tam jong kaipoi keiho hi. Ucha li ham bep kahiuvin, tuhin tua hung ding pa kanaopa hi. Aneo pen ahin, tua hi keini bou kahi ham tai. Chate pate ho lah. Kachate uvin eibolna chung uva hin kakipah in kachate chung kipa thu kasei in. Abana, houbung mite hihen lang mipi hon hitin kilom inte tani hung upna ho chunga hin kave in kachan dinga kilom lou chan pha neichansah u ti kamun. Kei suh kilom jou hilou non neisuh kilom piu hijeh in mipite chunga vel in kipa thu kasei. Hol theilou kahi jeh in hichan chu tan ding kakipah e. Amen. Kin neipa kona houlimna na ja soh tauvin, tun phat ban na che kit u hitin. Kipa thilpeh hi akihong jingin, changvara ama mong mong pe nge tia um jongle, houbung sung hihen lang, pam lam hijongle, phat mun hi kilo thei uve ti chu hetsahna kahin nei kit hin tin, tun Chongthu chanute phat mang dingin kahin kou in ahi. Amasa in hitabang phat hoitah eipeh uva, Pa Pathen chu thangvahna kahin pe e. Tuni hiche ja umtah a nu le pan ani neina chung hon a kum 50 hinna, chanu keng neite ho jong ihin minphah nau, hin kouna ho uva hin, chanute ho jong kakipah mama uvin kalung u alen mama in, hijeh chun amaho, amani chunga jong chanute in kipa thu kahin phong kit uvin ahi. Chutoh kilhon chun, tuni hin nu le pa insung mite hon ngailutna neitah a chanu keng neisa ho nahin kouna uva hin keihon jong kakihou som uvin, thil dang dang ho chu peh ding chu kanom uvin hijongle, inungsang ten chanute hi ahin kou teng ahile, hiche uva hin chanute in chini bongnoi hi ipeh ahile, nungsang a dingin jong man tamtah ahi ti hi keiho kahung kilolnau ahin, kahung kihoutoh nau ahin, hiche ma bang chun tuhin, nu le pa ngeijin hiche chini bongnoi hi chanute, Chongthu chanute minin, nini lahpeh lhonin ti chu kasei nom in tin, hiche uva chun, chanute a secretary nu in hin joi in tin, hiche chini bongnoi hi nu le pa in jong lentah a nini pompeh diu ahi ti chu kahin sei nom ahi e. Kipa umin tuna, Pa Lalkhogang le Nu Kholding Pathen in damna apeh a, kum 50 chan a, agoh kium lhon lou hel a tuna hitabang phat pha aman thei jal in kei toh ka insung mite jong kipana jal in pon khat khat in pe ding e. Tunia kavenu le kavepan hitabang nikho amat thei ding kakipan, Pathen kathangvah in, amani chunga kipa thu kaphon ahi. Mi vannoi leiset hin kum vetna nei vetna hile, naohate toh ikidou uvin, Gentheina Kukiten tamtah ito uvin. Nu ma, nu mulou, pa umlou, chaga tamtah um laiyin amani Pathen in kum 50 chan geiya damna apeh a, atu achate ho, api le naote o hung bang amani o hung jin lang, Pa Pathen aben kathangvah nahi. Tunia hi abepa dam hen lang, hen lang hile, mi naote nop lai a history hi tamtah asei ding ahin. Ahivangin tuni ama hi, adammo kal hi kum 15 lang damlou ahitan. Hiche kah a hi kahon hetlou a kabepa hi thi ding sa in kisasa pum ding ahin. Adammo dinga thi dinga koipa chu chuchan hi adam nalai in. Amani hi tuna hitabang anbol hon hi kahet le kakipah behseh in. Lam ding kati la kalam thei pon. Kakipah behseh in. Hijongle tuna hi kasei lou le, ita kasei dem ta, thusei them lang kahipoi. Hijongle tuna kabenu le kabepa hi, kagel le asei ding jong kahet thei pon, kakipah behseh in tuna hi, bol hin sim ding kate, sei kit ma le kingaidam ute. Kanu le kapa hin, kaneo lai a pat a, eina lungset jing u, eina khuto jing u, khat na kana chen khom u hin. Keima jong nu le pa tobang kana nei jeh a chu, tuna hi hoi hijongle thil neocha khat cha jongle hin sim ding kati e. Thilpi nei ho, kiphat lam lou dia, phat nom tah ila diuvin hetsahna kahin nei in, ahoulim nom um jongle phat nalah peh uva nahoulim dan thei uve ti chu hetsahna kahin nei e. Kipah in, tuni nikho eipeh uva Pathen min chu thangvah in um hen lang. Tuni hin ken jong kipa thu themcha khat kasei nom e. Tuna hiche a kin neipa hi ahile, kei chung chet a ahin. Jou a kipa thu seipa chu ahile kei noi chet a ahin. Tuhin Monbung a kum khat aumin, ucha numei li le pasal nga kahiuva. Hiche lah hin tuhin mi thum bou, mi li bou seh kaum tauvin, numei ni le pasal ni kaum. Lunghel vang um thou nai ahinla, Pathen in tuna hicheng hi dama eikoi nalai jeh un, Pa Pathen min chu thangvah in um tahen. Ahin tunia ka u teni in hitobang a, mihem ngaitona in vang hahsa thou ahi. Ajeh chu mi ahao tah jong abol theilou tamtah aume, chuteng le, sum ijat nei hen lang hitobang in, len hen lal jongle hitobang phat mang theilou hi mi tamtah aume leiset chunga hin. Ahin amani hin anei jeh jong ahipoi, chuteng le ahao jeh jong ahipoi. Pathen phattheiboh achate, amoute, atute ho vanga hitobang a hi loupi tah a Pathen thangvahna nei thei jeh un, amau inko jeh in Pathen min chu thangvahna kape ahi. Chuteng le tunia kikhom jouse chunga jong nabonchauva chunga Pathen min in kipa thu kahin phongin, ken jong ahithei ahile tuni hin themkhat beh bol kanom un. Achanute, insung chanu mong mong kahi ve tunia hi. Amaho asepi sungkon ho sese in, kipa thilpeh bel khat jong kaga pe nom un. Hiche bana amaho hung kichai chai le, kei chate ho hung ding ahiuvin. Hiche masang chun kei chate hung masang in amin lou teni chu, amin lou te chu hung masang jong chun phat tin. Tuhin, hiche bel hi amau selpi sungkon a chanu sese in kahin bol u ahi. chu hung un lang, api min lou hon a thil hung kipe le pante. Chujou tah le kei chate, kei mo te sese chu khat khat in hung kitol jeng un lang. Khat khat hilou le nabon un hung jeng un, phat kihom ko hi jeng. Tua, hi kei, chi kei chanu, chi hi Kamsei chanu. Aneo pen hi ta ama. Tuna ban ban hung kitol bon, kei chate kei mo te sese chu, thilpeh din choi sese chu hung jeng bon. Samuel, nang lap, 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 lap. Amen. Tunia keiho phat chu hichan chu thante, kakipah e. Masapen pen, tukum 2022, tuni January tarik 17 na, naote ni. Hitobang chan loupi tah a chan ding kangaito le, kipa um kasan, amani la le ahung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin sei, Pathen kahin thangvah e. Kangaito le injo a, anaopa hung ding chu langkhat a, keiho hi tuchang kahiuvin, nupang kahi. Ama nahoulim chu kapana mama jeng. Kei jong 2014 na dinga program kana got chu kachapa Thongphai a min 2013 November tarik 6 eidalha. Ama eidalha nungin hitobang in thil bol lou thei talou in chu alou thei louvin teisa ham te suktu me pen kana bol in. Aban kit a upa T. Lhunkhoyam le aloinun ana bol in. Tunin amani hiche ahin bol ka kangaito le, Moreh khosunga na kahet chu athum channa ahin, amani jal in Pathen kathangvah e. Hiche hin tunin amani vangpha kasan, Pathen malsomna chang ahin, chate naote, jat ham khat tute jat ham amani achunga na bol ding kilom jouse abol uvin. Kei hi kachunga thil bol ding koima cham lou, kachapa um talou, tabanga chan ana um chu kangaito le, tunin amani chan bol hi Maoya pana kaja tan, tarik 14 in Maoya nute ngol taona thusei in kagache. Ajing in papa toh kahung jo in, papa in hekang nung teitei ding ahi. Kangaito le, chite in poimo ding kasa. Hichun tuin kan katupa Mamang kot maipa kahung kit in, hepu nahung hon ding. Kahung teitei hon ding e kati in. Hichun thilpeh ding dang imacha kanei pon, amani athilbol hon natoh hon in kangaito le, mihem loupina hipon, Pathen loupina, thil jouse Pathen a kon ahi ti chu kahetdoh in amani jal in Pathen kathangvah e. Thuchih bung 13 chang 19, deichat khat kimolso in hinkho a lungna chim um lheh e. Tunin amani dinga deichat khat atuh hon amolso ana hi in, amani jal in Pathen kathangvah e. Hichun ken jong thil neocha nei jou ma jou hilang, ani hon a kapeh ding, hoitah a kapu ding ahi. Hichun tunin kapu kapa te hon, noiya neo bol ding pon chan kahui e ati ma banga, tuna ken jong amani hi, ani hon a Kei phat chu chan chu tante. Ale, hitabang vannoi leiset boina le hahsatna tamtah lah a program le khamai a le kisun chu tuni in ka u teni chungchang a sa le lhang mi jouse u le nao ni khopi uva, hitabang phat pha eipeh uva Pathen chu masan thangvahna le vahchoina eipeh masan ahi. Ka kipah e, kei jong. Keini chunga amani ahi tah in, nu le pa vana ka nei hon ka u teni ahi in, hichun ka kipah vetsahna in, ponsil chang ni hin pin, ima jong ka bolpeh jou pouvin, ponsil chang ka u teni hin silpeh katin. Hichun ahin boinu le ka boi jong hung hano, lim kila khom ten na nu le pa toh. Apa jong, na pon hung bol e. Mi tamlou ihi jeh uvin i pon lim kila khom. Boinu ka boi hung hano. Kipa uvin, Pathen lungsetna jal in, tuni hin ka vente nupa hitabang phat pha le phat loupi tah achan thei hon hi ka ngaito le loupi kasa mama jengin, mi tamtah in hitabang nikho te ho hi mang nom mama, mang thei lou hi tampi um ahin, i ngaito le kipapi um mama jengin. Ama hi keiho ka neo a pat a, kho khat a hung kicheng khom ahin, itobang mi ham ti chu, mi khat khat te ho chun het lou mai thei u hin, keiho hin ka neo a pat a kahin het lou ahin. Amani hi, hijeh a sei ma bangin, mi hahsa, mi genthei mama chu ana hi lhon in. Mi neo a keiho ka neo lai uva pat a hi, inchen nom mi chu hilou hi. Ahinla phatna lama hin, amani tobanga mipha hi kikhat mama jeng ahi. Chapang te ho kaihui dan athem in, chapang tilkhou dan athem in, keiho bangin ka neo a pat a, bul le pai la a, sport a kache u jongle, kichepna dan, um dan, toi di dan, amani hin ho hi tuni chan gei in, kalungthim a um in, ahinla loi le gol a umchan ding dan, thusei ding dan, lhat ding dan, asei ho hi tuni chan gei ahi. Ahoilou khatcha kamu nailou. Loi le gol a ichena a, hiche ama thusei ho hi man dinga thil phatah ngan chu hinalai ahi. Ahinvang inchen lam bangin, aman ima vang ana hi jou poi, tuin Pathen lungset in, cha le nao Pathen in phatthei aboh in, inchen khosa jong, loi le gol, mite neh otcha in vang Pathen in apoi poi. Aumchan, ahin dan, Pathen ajana le, hin dan dihtah a hinkho ana mante ho hi, tuchan geiya Pathen in achoisah ahi ti kahet jeh in, Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tun jong, keini nupan jong imacha peh thei ding jong kanei ham pon, ponsil, anu hin choi jin ponsil silpeh hon katin. Amani Pathen phatthei bohna achanna te ho, vetsahna pon hin silpeh hon nge. Chongthu ham a ka ham lou ding, ham chom ding a ka ham lou ding. Tuni hin kum 50 lhinna, kichenna lomte ni. Kipa kum kaja kum 50 chan Lalpa lapuina chan Lalpa Pathen masang pa cha kinung hen la. Kei amau nin eihet thon tin eichim pouva. Chaten eichim dan hi hung kileng themmo kichang ding kasa. Boipu neo si lai hi kin. Keu nupa le bang kikil le. Ngaida taka kiche le hile. Kum 50 chan lom lom nupa dama. Jubilee ho mang thei le. Pon khat silsak in ti ta ka nupa na konga ka nu hung in tin bok silsak in kau e. Kap kita, kap. Amasan, kanu le kapa, kum 50 akichenna kum tung, pui tung tokah, hun le phat, adamna aselna hun puitu Pa Pathen chu loupina chang hen la. Jeh bana chun, tunia, kochom committee, pastor te ahi, upa te ahi, chule ang lama loipa ja um tak tak te, alam alam loipa te, le u le nao te, chungin le kipa thu kahung gen a, hiti gol kanu le kapa kichenna kum 50 tina tenga, lengopi kakipak mama jeng a, hijeh chun kipa thu kahung gen kit ahi. Amau hi maljolna dong tah kahi, ti kahi. I va khet theina jeh chu bang tile, aphatnau hi achung chung mama a. Kanu le kapa hi atu le chate a dingin, ahangsan mama uva, Thadou pao le han lhapi tabang ahiuva. Atu chate hi ahuh thei mama uva. Hijeh chun kanu pateu lak le kapau te lak amau khel a achate atute hung ding kamu poi. Hijeh chun Pathen in aphatna gateu hi midangte kinga gendohna thei hun lemchang tak eipeh kahi ti kahe, tin kangai kakipak a. Eile amau pat jil lai neokhat kanei a. Tu le mou hung nei leng chu kamou toh kachapa hin eimu nom le kilom thu poi. Tuin le boipu toh thi thim sangin adangte hin panmun kanei jou a, insung a hin thu kanei jou a. In mai lam a chang jo jing mu kacheu le le hiti gol deu khun aum a. Jeh hi amau hepina, atu le chate akoinau ahi ti kahe tin. Kalung u adam mama a, kakipak a etton tah kahina kavak gen a. Chun amau hi mi vangpha hi ding nau chu. Cha tamtah mi nei jat avak nei u. Gol ban lou, gol pha lou, apeng sul ti diham te le umlou hel in Lalpan. Tichun api, cha le nao anei te ho le, khuti gen sim tah lut ding lou, kum hi kavak ngaito le, Pathen maljolna adonna hi ti kihe tin kakipak mama a. Hijeh chun le kavak gendoh nom hin tin, kei hi kapa kha le akichen kum 50 val ala hita. Ahijeh a hiti gol chanvo hi kabolpeh thei poi. Hijeh chun kanu le pa kha avangse kasa mama a. Himaleh tuhin acha le mou ten hiti gol kum 50 kichenna hui thung taka amat nei bep u hilouvin, loppeh thei dinga ava kom u hi kava ngaito le, mi vangpha mama ahi ti le, achate le mi vangpha ahi ti kava gendoh kit nom a. Hijeh chun avangphat nau hui tung mama a, kipa kum kasa mama a. Tunin le, keiin le kakipah nau etsahna in, kaloinu hung intin, pon va khui ing katin u. Kajin pon khat le hung chenpi kit intin, tu kon khu diu hi Vaiphei pon ahi, khingkoi ahi. Jeh sanga thupi jo, Vaiphei pon a le, pon ropui kanei, thanso pon kanei nalai u. Ahinla, jeh pon kon khu diu hi, Pathen in avenbitna pon hihen la, Jubilee, Golden Jubilee lou a, Diamond te, Adam te ho, Emerald te ho, Platinum te ho, Jubilee mang theina dinga, jeh ni hon mat teng u le, jeh thanso pon chu kahung khu diu ahi. Lalpan jeh ni teng a dinga chun damtakin tahsa damna pe hen la, damsotna pe hen la, ti hi kadoisah nau suklanna in, khingkoi pon kakiatpi mama u kanam pon hung khu ding kahi, kakipah. Kanu lamte hoi ni thim te khan le, aban jom leu kipa kum in e. Ken jong tuni hi Pathen lungset in kum 50 lhinna, kanu le kapa kichen kum 50 lhinna ahin nei tah, maicham ahin sem jeh in, kei le ka insung miten jong pon khat khat silpi dinga kahung kigo u ahi. Bol dinga kilom, kipa thilpeh ho, hichan chun, nasai u hitin, koi tabang, ana kigo ngam nalai jong nang hi, kijahmat thei uve ti chu, hetsahna kahin nei kit in tin. Hello, hello, hello. Pathen vahchoina dingin, niloupi thum ho tilai sa. Nikho thupi thumna, thina thilong um ni. Koima chan bel thei lou, kisihna pha chom lou. Asei in thim hitin, asih dan thim hitin, asah dan thim jong le, hinkho neipa Pathen in neilou le, niloupi panna bei, niloupi panna bei. Loupina Pathen chang tai. Amen. Phat ban ana che diu hitin. Tua hi minister pa phat hitin. Chutah le Nabung hi Moreh CBC a khanglai te good sign am diu va hetsahna kahin nei kit ahi. Tun minister pa phat mang dingin kahin kou in ahi. Leiset boina hahsatna, tu le tu dinmun a COVID-19. Manipur kiulouva India vannoi lusoh COVID-19 2020 a patna hung kipat in, adeh in ningkum, alukum masa chun kichonto theilou helin, houin jong kai theilou, program imacha um theilou dinmun ina nei uvin. Chulai tah chun program hi ana kitoh kha nang le, iti vangsetna, vangsetna nei diu ham. Jongle Pathen in lemchang eipeuvin. Tuna tu dinmun a COVID-19 boina hahsatna tampi um jongle, phat chomkhat relax ahung kibol a. Chuti phat deh deh khun mi 200 chunglam kikhom theilou ding, 100 chunglam kikhom theilou ding ti jong hi um ahi. Hijongle tunin ivangphauvin, adeh in tuna kichen kal kum 50 hin nei teni Pu Lalkhopao, chuti Pi Kholting amani jal Pathen hatchungnung chu thangvahna ipeuvin ahi. Tunin kei jong chulai dinmun a hatna ding dinga kigingcha lou kahi, kana dammo in, diabetes kavei in, nasatah in degree chu ahung sang lheh jengin Christmas jeng jong houin houbung hin kamang thei tapon, New Year chu ana in tarik 1 ni le tarik 2 ni Pathen ni jingkah a chun kakikhom hamham in an jong mipi lah a ana thei kei lou jeh chun neh ding tamtah, diabetes akhohna khat chu neh ding tamtah tui jouse kikham. Don ding a tui jouse kikham, atui lou lou neh ding nalai, ti dinmun hi kahung chang in ahile. Kei jong hi vangse kisa lheh jengin, adeh in tuni hin hiche laiya, ka u teni hin, hiche lai kin gon anei uva kipat hin, ningkum chu hitia ana sei pon in, itobang a Pathen in phat phat a eipeh uva, itobang kin gon hung kinei kha ahile, nangma minister a napan ding ahi tin, kangaito kakipalam lheh jeng kai kati jeng ni khat chu Pathen nachan a tong khat in, mi khat kin thempu a eimanchah a kada e kati ding chu kasei nom pon, ajeh chu kum 50 kicheng. Ken jong kaphah jou lou lai ahi jeh chun sermon peh a houlim minister a pan ding chu kalungthim a kalung pon. Kichenna ham kin dang dang hin chun kangam jep ding dan ahi. Ei jong kum 50 kiding nailou lai ahin, imasang thu ahi jeh chun kiphalamna ding tah chu kanei in hijongle, Pakai nachan a toh hi, Pathen eipeh hi, katin kada thei pon, henge kana ti hi. Tunin amun tah a phat tah eipuilut uva Pathen thangvahna peh u hite. Adeh in, in neipa hung houlim chun, Pathen in apui dan, chuteng le Pathen in ana pui a ana lamkai dan ho chu, adeh in taona, nu le pa te, teni taona jal a chun, kei jong athi ding sa, mang ding sa, jeng jongleng, kanu le kapa in phatecha in ataopi jeh chun, tunin kanu le kapa um hih jongle, keini jong kichen kal kum 50 kamu ahi, kakipah lheh jeng Pathen thangvahna peh u hite, ani ahiuvin. Thilpeh tamtah neipeh uvin lang, sa le nga tamtah that nge ti jong ahipoi. Hijongle ikipah uva ahile, sa le nga jong itha diu, thilpeh jong tampi ipeh diu ahi. Chuchu kipana jal ahi diuvin, tan ti hilou ahi. Hiche masang chun, program hi, hiche in kaven ahile, aumlou khat le ni hi, addition kibol be aumin. cake cutting um ding ahi, ti khat jong ahung lhung kit in, abana khutjem kibupina jong um ding ahi, ti khat jong chu um kit in, program a umlou hijongle lungthim a nakihet nakisei chun, song jong lai ahin, song tahtah in ahung hi jongle hen. Hilai a hondoh abana gabeh thei tulai man, Vannoi Leiset khantou nungjui a chu, asong tahtah hijongle, kisem a gakibeh thei khat inei pau hi, hiche hi hondohna kin thempu nei ding ahi ti hi, hiche thum hi addition hung kibol be, khat a program umlou thil ahin. Hiche kikah hin, cake cutting bol ding ho chu ana kigon un kahin kou teng le, akin thei pen a iti nagon uvem, nangho kigon dan chu, akigon hon kahin kou teng le nahung ding u nahin bol ding u. Cake cutting ahung kichai chai teng le, amani kingailutna, Pathen in kum 50 ding ding, thina thei, manna thei tamtah lah a kona hin pui galkai. Kilungsetna Christa, eiho eingailut bang uva, kingailutna amang bei, khutjem kiti hi, amani hung kibupi intin, jou teng chule, song hondohna kin lang chu ina nei ding u, phat chomcha sei le phat chu hung kichai jeng ding ahi. Tuni hin kangaito le, Bem teni hi, tuni upau teni hi avang khonin. Kingaito, kingaito jongle, ichaten idonse louva, imouten idonse lou le, tulai eiho, sum hol jong hitapouvin, pai hol jong hitapouvin, in muna apaisa ne a, ichate imote hon ahin polut na le, ana ding mai mai chu hitauvin. Hijongle chate aphat dan dan chu ipi jeh inem tile, nu le pa tabang lunggel, kum 50 kalhin hon ahi, maicham kasem nom uve, ati ahi. Tuni hin hiche maicham hi langkhat a, Moreh khopi hi, hiche houbung hi, 25 years Silver Jubilee kamu jou, tun Golden Jubilee houbung kamu na ding kum ni abanin 2023 teng le Golden Jubilee kamu diu ahi. Kangaito tah le hiche sunga kum 50 lhin kum sunga, adamsah kichen kum 50 lhin jong um inte, hijongle koima in maicham akibol jou poi. Chuteng le abana tampi kaum nalai le tun tehse kaum behseh tapouvin. Keiho hi tehse chu kahi tapon hijongle akum tam lam thing chu kahi tauvin. Ahivang keiho jong kanga nailou lai ahi. Tunin ka houbung sunga hin nga masapen tah record book a koi thei a kahet chu. Tuni kum 50 lhinna Pu Lalupau Kilong le Anneipi Kholting kum 50 ahung lhinna hiche hi houbung sunga amasapen tah kei hetbol kati ahi. Kei umlou kah a, kapotdoh kah a kibol kha le kahepon. Kei hetna hin kichen kal kum 50 hin bol hi amani ahi ti hi tunin ahung kalsong, keng le kang a um, ja um tahtah Pakai na chana tong ho, tu le cha bei le gol ho jouse angsunga chong chun, hijong chu declare kabol nom ahi. Tuni hin, achate na khohsah dan chu, tuni ibol diu ana le, Holy Marriage bol ho, kimkhat chan thupi jo kangaito in. Alangkhat chu Holy Marriage chu, atahbeh chun, noisena chu ahipoi. Tuna ibol pau hi, Holy Marriage chu la kibol a le mihem chu, kum 25, asot a kum 30 noi lang kicheng ahi. 50 years, kum 50 hung kichen jou kal. Hinkho hin manna, damsel a kum 50 hin nga kiti hi, akikha ahi ka sukte ho. Um jongle, abol a kilhom ahi, angaito kilhom ahi. Hijeh hin amani hi, mi vangpha honin, achate amoute hon angainauvin, alungset uvin. Tunin chagum keu a jong ibol thei u hijongle. Neh le chah te ho phatecha in bol uvin, kahet khel lou a tucha batch ho hi, hapta khat masanga boi ta dingin kaja in. Apon tho mama jeng uvin, chuteng le tuni. Chongthu chanute kiloikhom hihen lang, bel le gol hihen lang, chuteng le chate moute insunga potdoh, chanute hijongle, athilbol ahoi mama jengin amani jong. Tuna alhahna amu ahi, Pathen phat pha peh a le, 75 anniversary hi, tua kipat a hi, akichen kal kum 15 hung vat ding ahi, hiche mu dinga chu kitahsan behseh talou ahi. Hijongle hitabanga, function aloupina jong hintin, kingailutna jong hintin, chuteng thil ho jouse hi decoration, thil a kibol jong a decoration ahoilou a hoilou ahi. A function chu, akin thupi chu thupi jongle, a function pa hi ahin thupisah ahi. Ahin akin thupi pen tah chu kin thempu in, tuna hi song ahon a, amani na phatthei thumna blessing prayer, amanpi hon kalval a chu asang lou ahi, adang se addition kibol be, kikoi be, kihap be a, ahoi Tunin chutabanga kum 50 kiti hi kangaito kahile, kalung adongin. Kum 50 nahin man kah hon ahi, ijat vei nakinah hon ham tin nakidong hon ham, ijat vei nakinungnoh mo hon ham, ijat vei nakipah hon ham, ijat vei nanui hon ham tin kidong le, sei ding tampi anei hon ding ahi. Kah teng le, ana neh lou na hon um intin, neh le chah chate khu khat na ding jal a lungdonna puldou na um intin, mi chate ho school hung kai a, chate school kai na ding a lungdonna phat jong chu anei diu ahi. Mi chate na hung kigon u hon hoi tah tah jong chopi na ding a cho jou lou phat hung um a lungdonna phat hung um intin. Neh le chah ni chen pul sil a kinahna jong um intin. An le tui don kibolpi a jong kiphunna um thei ding ahi. Hijongle cho jouse tuni hin an twipi thuk tah chu an pal galkai hon a, bikhat chu hung galkai hon tan Pathen chu thangvah in ape uvin ahi. Tuni hin, tuna hung kikhom adang tampi hin, i kichan kal kum 50 hi apha, khotdam vo kiti le mi som kal a imu ding katahsan in ahi. Adang sen kipha jou lou mai thei nalai in ahi. Kei jong kavat nalai in, kei jong kum 2 tabang avat nalai in. Hiche hoi ngaito a le, mi vangpha hin kei hin kamu dai kamu dong hinkho twi mei tabang ahi. Jacob Bible chu le kei na hinkho chu tabang ham, twi mei tabang ahi ati. Tunin ga het thei dingin jan hi thangsa ni chun kei jong kakithodoh devotional chila kahung nei le houbung staff ho khat le ni jong chu kin nei ding assembly ding a potdoh a hung kikhom pastor pa toh um uvin. Kahin suhchen kachen, kan langa hin che tang ta kache le, kathupa hin lampi a hin gari hin pon hung pon, He pu, ati, ni thom kati le, nang pu a hung kahe ti. Nidang a taona manga kiche a kan kiten gari a hung pui lou beh u ahi. Ipi ti, ipi le thangsa ni jong chu, pung 7 le ti vel a chu kei pui dinga kathupan gari ahin tol a hung nang ahi mo ham. Kei a dinga kaneipi, apan ta ama bana pang pa chu thangsa ni jan a thi ahi. Kei jong Saturday ni a chu kache a, jani Sunday ni a chu gei ta hung ding ahi. Hitabang hinkho ama mu chu ana na thi ahipon, aimutna a kona, jan a hi katahsa nom thim e, ati ahi. Ahin aneipi chun jan a hi chu la thachol jong hintin alungsa lou ahi. Imu ni ahi. BP stroke ham kathei poi. Ahin asei dan chun asilsa ho chan le da le atu hu langa pha sama atu ni atiuvin. Akhuti a tuse ding ham ti chu tulai in eiho kahet thei dingin tuse atu ding ham ti ahi. Mihem hinkho chu ama jong akichen kal, ajinu toh akichen kal kum 40 bep hi lai ding ahi. Naisai nailou kum 10 lang kum 50 dinga chun naisai lou ahi. Hijongle thina lhan mo chu. Jan ha chun leiset toh kichen be tan ahi. Tunin chutabang hinkho chomcha iju donna chunga twi kilui tabang hinkho Pathen in ahin chenpi lhonin. Lhaset nikho tamtah um intin, hahsat nikho ipi don ding ham, ipi neh ding, jing teng le ipi neh ding tam tina phat jong um intin. Kipana jat chom chom jong um intin hijongle. Tuni hin video cassette akichen ham a kipat ahin kilah tuna su kibol ding le. Nuijat na jong um intin, hilona jong um intin, kana jong um maithei ding, video kisuan na tuni hin. Kile hen nang le. Thil tamtah imu diu ahi, hijongle chuchu kimu thei talou ahi. Hijongle Pathen in kum 50 ahin pui kiti hi, galkai kiti hi, thil loupi tah ahi ti tunin isei doh nom uvin ahi. Chuti chun ivet na hile, Pakai Pathen in chang itauvin, Psalm number 121 chang 1 na, kaden hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave in, van le leiset sempa Pakai a kona hung ahi, Pathen in athutheng boncha phattheiboh itauhen. Tunin leng David hi Pathen in thao ana nu a, leng hatah chapang cha a kona Pathen thaonu ana chang a, kelngoi ching maimai, belam ching maimai mi khat Pathen in thao anu a, ahung let toh ahung galkai a Pathen in ahin puihoi na hi vet na, kidang asa mama jing hi chun kadah in, hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman kadah in, thinglhang lam kaven. Thil dang jeh ahipoi, van le leiset sempa Pakai a kona hung ahi ati ahi. Tunin leng David chun, Goliath van le leiset a Philistine mi hat pentah, mi asang aja in atha jou lou thatpa, koi ham tile David ahi. Chuteng gal tamtah gal kona kijumso lou a, Philistine, Ammon mite, Periz mite ho, gal hin jousah chu koi ham tile Pathen ahi. Hiche a chun David jong chun aga vet a, o, hiche thil jouse eipui a, eigalkaisah le eijosah jona hinkho eipe hi Pathen ahi ta, Pathen thangvahna ape hi. Tunin jong sopite ni jong chuti chun David hin kaihoi Pathen chun tunin amani jong kichen hon a kipatna kum 50 leiset tahsa lam ahin jotna hon, sum le pai ahin honna hon, lou ahin honna hon, thing ahin ponna hon, avaikonna hon, alupna hon a Pathen ahin chin hoi hon a. Tunin kum 50 hin amaicham ahin bol jeh chun hiche thangvahna chu ipi mai lou in thil dang hi ahipoi. Tunin chuti chun ivet na le, abana chu Bible chang khat hin sim lhah kating, hiche chang ho kichai soh soh man masanga hi, jot kit kating sung ding ahi chu kijing jing un lang. Tunin kasei doh nom chu, point ni seh seh kasei ding ahin, hiche na dinga chun, numei le pasal kiti respect, ahilou le jana, Pakai jal a thununna kiti hi chomcha a kahin simdoh got ahin. Ephesus mite henga Paul lekhathotna bung 5na chang 21na le 25 chan gei chun sim lang kating. Hichu lhingkei sermon bol ding kati ahipon, hichea kalahdoh nom thil ni chu kaseidoh nom ahi. Christa janan khat thun khat nungun. Christa janan khat thun khat nungun. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin, neipu chang thunoiya umun. Ijeh inem itile Christa houbung luchang ahi banga chun, inneipu ho jong, inneipu jong numei luchang ahi, ama tahsa huhhinga jong ahi. Ahin, houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong imalam jousea neipu chang thunoiya um uvin. Inneipu ho, Christa houbung angailutna, angailut na bang le ajeh a ama apehdoh jeng bang tah chun, naneipite cheng u ngailu uvin, Pathen in athuhing ibonchauva ding le adeh in tuna maicham semte na ding Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen. Tuna kahin seidoh nom chu thil ni bou kasei ding ahi. Khatna, Pathen thusah banga chu hinkho man lou a le tuna hin hiche Jubilee kibol lou ding ahi. Tunin Bible chu tia da le, Christa jalan khat thun khat nungun. Mi khat sah asei poi. Christa jalan khat thun khat nungun tile. Tunin uben asei jong, aloinun ajui ding, aloinun asei jong, uben ajui ding. Ti nai chu, na. Pasal seh seh asei nai poi, numei seh seh asei nai poi, ani hon asei nai. Tuni hin ivet na le, Christa houbung luchang ahi banga chun, inneipi ho luchang jong Christa ahi, ati chu. Chun imalam jousea numei ho chu pasal thun nung hen, ti ahi. Tunin ikichen, tuni hin amani hi, ana kitoh mo hen nang, khat thu jong ikingai lou, numei nun jong, numei thun sei ma ta le hen. Tunin, Pi Khotching hin, kicheng hon jong le, Upa Beng hi biblical tuna sei hi, keiman kapat thu ahipon, Bible, Ephesi Bible chun Pathen asei hi. Numei ho, pasal a pat lou ahi o. Numei a kipat ahi, ajeh chu, pasal na bu kile da numei kisem ahi chun, numei ho a pat ahi. Hijeh chun numei in pasal kipui ahipon, pasal in numei kipui ahi jeh chun, numei a pui ahi. Kicheng hon jong le, hinkho kum ijat ham aman sung hon a chun, ana kitoh man, ana kikhen hon kha hen lang. Anumei nu hin, aneipi hin, pasal thu hi nel ding hen lang, pasal thu la lou in hen lang, jabolna neokhat cha ana nei hile, kikhen mai hon thei hi. Tulai a tamlang a kikhen hi, ivet na le, ateh lang vang chu ahi tapon. Kikhen thalou lai tah chu kichen lou kal kum 20 le kum 15 kikah ahi. Kikhen thalou lai tah, teson, akisih lou a, akisih lou chu ajeh e ati lai tah hun jong um ahi. Hiche lai tah lunggel na pa chu Satan agom kum ana bel jeh a, insung mi tamtah kikhen a, achateu mei chaga a, mi abang khat chun asoh lah lah le, acha ta ha, ana che bang mai chu, kum 50 kichen chen jong sei a ta bang ai me. Kichen lou ta, kichen hon ham tia le, acha nei lou lou a, acha senpi chu, anoi jong chemsah lou a dalha ngam jeng chu, kidang chu. Tuni chu chu ahipon, tuni Nu Khotching hin, Upa Bem hi Pathen in ape, midang tamtah tunin kichenna thu vang cha hipon, hijongle midang tamtah, goldei tamtah nanei jongle, Upa Bem toh nakichen a, dihtah a, Pathen thunoiya, biblical Bible dungjuiya, ajipa thunoiya hinkho naman jeh chun, ana kinungle lou ahi. Abang chu aji athi tengle meithai a, kum 50 lhing lou kinungle. Mi tamtah in meithai chaga tamtah kium hita chu. Tunin Nu Kholching in phatecha, Christa jana khat thun aneipu thun anungin. Ajipa hi ama lupu ahi ti. Numeite luchang chu pasal ahi ti hi ahetdoh ahi. Hia chun tuni hin numei kiti hi atam ahi. Eiho Moreh context a kisei hen lang le, numei tamtah hin pasal ho Bible bang hin jana ape kikhol 100 a ijat um tau ti ka ngaito, 50 jong um jou lou mai ti. Alhangpi Moreh khopi hi numei hon kalban bol a, sum ahol uva, neh le chah holna gam ahi jeh hin, pasal thu la pouvin ahi tam lang hin. Apasal te hi adonse pouvin, aji chu ahi nai, hijongle, ngailut tah le jana nei tah in, Bible dungjui bangin, asin jou pou, abol jou pouvin ahi. Kinepsa tah chu jipa sang bol thei dan um ta chu, sum ahol pai ahol na. Lungmai ato ka thei poi, hoilanga thil ajo ka thei poi, pi abol ka thei poi. Hijeh hin chapona lentah um ji. Tuni Nu Kholching na vangpha in. Upa Bem hi kahet na dan hin, kho khat a cheng ma kei pon, mi se la ham pon te, mi lungthim se pon, ka dim dan ka mat dan hi, mi thumang tah, pasal khat na kimai kha, na kitoh kha Pathen na pe hi, Pathen thangvah na pe thei uve. Mi jong, mi bol ti jong ka tahsan behseh pon. Aman mi an gen na le an bol na, an te na vang kiti hi, a ke san ti ka ti hi. Tuni kidong le ijat, na te kha, ijat, na bol kham kiti kidong hen lang le, tampi um lou mai thei hi. Tulai a pasal ho tamo chu le golpa, kickboxing, na, kickboxing imu chu le na, apeh tah hu asuh ti le ham. Aji peh le asuh kop jeng a, jeng thang a ahivang a, jing. Inneipu ho, Christian houbung angailut le, ama kipehdoh jing tah bang chun, nahon jong naneipi te cheng u ngailu uvin, ati ahi. Tunin, numei kiti hi, ana um thip thip, mong khen khen a cheng, he jong he phalou ahivang a chu. Kei le nang iga suh phom a, iche a, ingailut jeh a chun, isei sei houlim in le. Hung ngailut in numei acham a mi pasal alut lut hi, kihe ka behseh lou ahi. Thil jat chu ma chun jou lut jong le, chutobang a chun, numei in, nang a ding kai tai ta, direct a, pasal an hol a, ina hung lut jeh hi, hung behseh lou ahi. Hijeh chun Christian houbung angailut ahi ham tile, Calvary a thi ahi. Calvary a hinna eipeh u ahi. Cross a, akhut akeng, ajah a. Michonse lou pa chu michonse khel a, cross a kitha bang chun. Nangin jong, naneipi chu, Christa in houbung angailut na, ajeh a, eiho jeh a hung kipehdoh bang tah chun, nangin jong naneipi ngailut ati hi, Pathen chu loupina chan hen. Tunin, Pu Lalhupau, nangin jong, Nu Kholching kiti hi, nahinkho nachen khompi ding, nakikoi na nachen na, cha nanei kihou na tu jong um a, ijat ham khat um ahi ta. Hiche sunga hin, ivet na le, Nu Kholching ama hi, hinkho hi ahung pilhin a ahung in te jep jep le vang chun, keiso thusei dol chun, akingol jep jep in. Na, isei lou kei pon, angol tabang hin pon kiman, akimu cheh cheh ti vang khat hin aum in ahi. Hichu akipha behseh nai poi. Hijongle, tuni hin nangma, Nu Kholching hi nangma tahsa, nangma naga kipui a, inchen sem khompi dinga naga kipui hita jeh chun, Christan eiho eingailut uva, ama eiho jeh a cross a kikhetbeh bang hin, hiche ngailutna chun hiche Nu Kholching hi, nathi hon kahsa nangma, napui hoi dinga, hiche Pathen thu a nakikou kha hon ding dingin, tuni hin isei doh nom pipen tah chu ahi ne. Tuni chutabang chun, chukah chu, numei a le pasal a thil ni nasei nau, hichan chun ahi hen lang. Tuin mabana cake cutting hi, aum jou teng le khutjem kibupi na um ding ahi. Tuni cake cutting dinga an kigong ho, koi hi vang kathei pon, hijo chun, kigotna, ipi ham, angaicha ho chun bol dingin tuna ibol u hi, mi kimkhat chun tabang cake cutting a kibol teng le, ipi ti ham, Jat chu ngaito pou diuvin. Hiche kingailutna le kihepina, chaten khohsahna jal a chun, hiche hi hon kibol kha behseh lou, ina bol u ahi. Hijongle hiche hi, Pathen loupina dinga ibol u ahin, mihing in kihoithohsahna le, tunin kabol thei tai, tina vetsahna kibol ahipon, Pathen loupina dinga chu ina bol ahi. Tunin hiche kit kating chu, ating ansi pen in, hin amin tin na, amani hin nehsah tin, hiche program hung kichai teng le, aban bana, amani, khut tin tin amani. Keiho chu na kam ka pu, he langa chu jong kila, kin pret langa he, ane sa jong bai langa he. Kipa min, hiche hi ngailutna jal a, chate hon, hiche hi kibol le phat te, kikham thei lou ho. Hiche angaina mo ahi ti pou tivin, angailou le ahi ti pou tivin, thil chu min interest ala, ahung kipa teng le, thil chu hung sudoh ji hina. Tuna ban hin, khutjem kibukpina kiti khat jong hi, a program hung hi jong le, um kit ahi. Hiche na dinga chu, amasa in, Upa Mina. Nu Khorting hin bukpeh masa in tin. Chu teng le Nu Khorting in Upa hin busan tin. Apa na? Khutjem kiti hi tamtah in akibu in. Anei jeh a sana but loi jong um intin, sum man tamtah but loi jong um intin, chu thil chom ahi. Tuna hiche ibu hi sum man tam jong hilou maithei, sana jong hilou maithei, hi maithei. Hijong tunin hiche khutjem kiti hi amang hi akisuhtup le, ihol a kihol mo ahi, umlou ahi. Hijong hiche tabanga tuchan geiya Pathen in akingailutna hon, hepina hon, khutjem amang umlou banga, mang umlou hela hung kilungsetna la, tunin kum 50 chan geiya akipuidoh hon jeh a chun, maban a jong hi kum ijat hing ding ham, chuchan geiya chu Pathen apui thei dinga, hiche khutjem ikibusah u hi, chu jouse chu Pathen loupina chang hen lang, Pathen in hiche program hi Pathen in phatthei boh tauhen. Tua kilhon chun, tunin achaina lama sum honna lam ina nei diu ahi. Tuni hin hiche hi nidang lai ahilou le sum lenpi tah chu hile, aina bol ding hile jongle, in jong jaga umlou hi toh kilhon in, tulai standard dungjui a chun hiche kibol le, hiche hi banga kibeh le, ning lou le jongle, ong tho le. Hijeh chun hiche hi ni te kan bol uvin, hiche hi hondohna inei na diu ahin, masa in Bible chang khat simdoh uvin. Pathen lekhabu mun khat in simdoh uvin, teng le hiche hi hondohna inei diu ahi. Nangho lah a hiche melchihna um jing ding, um jing intin, khonung teng, natute nachate, khonung teng nachateuvin nahin doh uva, hiche song hi ipi tina kiphut ham, tia nahin doh teng uleh, nahon amaho jah a naseipeh diu, Pakai kidepna thingkho phatthei eibohpi tauhen. Israel chate akivop jing lai uvin Jordan ahin pha tauvin, Jordan lui chu ana kitingtan jeng tan, agalkai thei talou jeh u chun Joshua in kin thempu phung 12 ho in songtum ahin put uva ahung lai uvin chun, vadung kim laitah chun song avadoh uvin, Pakai Pathen in Jordan vadung genthei tah a ahin puidoh nau melchihna song chun atung tauvin, thil khat kibol kiti a purpose umlouva le kibol lou ahi. Tulai a song man tamtah tah kitung ho hi, ipi a kitung ham iti a le, melchihna khat, sumil theilou khat umlouva le koiman song kiti hi kimo tuntun lou ahi. Gamgi jong apangin, ahilou le ipi ham, tunin Burma gamsung khat ivet a Pi Lal iti ho jong khu, amun amun a kitung cheh khu ipi a tun ham tile, amo tun ahipon, gamgi hetna ahi. Tunin jong hiche song hi itun ahi, Israel chate, natute nachate nahin doh uva ahile, hitia nasei diu hi, Pakai Pathen in Jordan vadung ahung galkai ding laitah chun ana kitingdan jeng tai. Hiche a kon Pathen in ahin puihoi uva, twipi chu ahung galkai phat uva chun, hiche hi Pu Pathen in eipanpi nau, eipuihoi nau melchihna ahi, tia song hi ana phu ahi. Tunin Israel chaten Jordan agalkai jou uva, Pathen in apuihoi nau melchihna song atun bang uva, hiche song Pu Lalhupau Kilong le Pi Kholting Kilong kichen kal kum 50 lhinna Jubilee melchihna song hi, tuni tarik 17 January kum 2022 ni hin, retired Pastor Jangkhopao Tuboi keima in, Apa Pathen, Chapa Pathen le, chuteng le Lhagao Theng Pathen min in hiche hi hondohna le thilsona kanei tan ahi. Gal a eiho ding chun hiche hi kimu thei lou ding ahi. Hiche hin, alim hon akitah in, hiche a kihi hin sing kate, Jupa Lalhupau Kilong le Chunnu Kholting Kilong kichen kal kum 50 lhinna maicham. Kin thempu retired Pastor John Tuboi, kin bolpi, kin bolpi, Thangthemlal Kilong achapa le Kimneithem Kilong amonu, dated 17 January 22. Pathen in inatoh nau thilbolna ho jouse bonchauvin phatthei eibohpi tauhen. Kin chu ichai u ahitan, Pathen in eilungset uvin, tabanga kin bol ding, kin gon hi, kei jong Pathen henga kahung tauvin, kadamlou jong khat ahi, hiche a kiman jou lou ding ham tin Pathen kalungthim a kagel in, devotion kajou chan hin, Christmas chu a jong hi, houin a hi kalut thei nailou lai hi, kahung houin a devotion kahung lut tan ahi, ni 10 jong hing lou lai mai thei hi, taona kanei thei in, Pathen in kataona phatthei eibohpeh a tunin, Pu Lalhupau Kilong, Nu Kholting Kilong amani kichen kal kum 50 lhinna Jubilee a kin thempu a kahung pan thei jeh in, Hallelujah, tin Pathen chu thangvahna le chatna kahin pe ahi. Tunin abana Pathen henga phatthei bohna taopehna kin chomcha le nei diu ahi. Hiche le chu kan chai le phat chu hung kichai ding ahi. Hung dingdoh hen. Pu Lalhupau Kilong le Nu Kholting Kilong, Pathen in nampi jing lhon hen lang, nisa bangin amai vah in nasalvah jing jing lhon hen. Israel chaten kum 50 Jubilee abol teng ule, bat le thang kingaidamna anei ji bang uvin, nangni kikah jong suhkhel, bolkhel, seikhel aum khah le kingaidamna Jubilee maicham hita hen. Israel chaten kum 50 Jubilee abol teng ule, sohcha ho alhadoh bang uvin, na insung lhona thil phalou, veiset, aiset, kilungnom mana, hitabang um jouse Satan natohna hi, tunin, bat le thang akingaidamna, sohcha ho kilhadohna ahi bangin, chutabang veiset, aiset um ho jouse kilhadohna Jubilee hita hen. Tunin kum 50 chana nan puihoi lhon Israel Pathen in, nan sung lhon a natu nacha, namoute phatthei boh jingna maicham hitahen. Tunia Jubilee na maicham lhon hin Hermon lhanga hung phin lha, daitui gotui in hiche na maicham na Jubilee lhon hi chatlu jing jing tahen. Pathen in malsomna, vangbohna, phatthei bohna, thumna ho phatthei eiboh peh tahen. Keiman taona kanei ding ahin, hiche kataona kanei chai teng le, aphat kichai teng, kon na pan la pai ding ahi, Pathen henga taona nei ute. Oh, hallelujah, theng chungnung, loupi chungnung, Emmanuel, ka Pakai le ka Pathen, Jehovah Jireh, nalungset hi kidang in, agil in, athuh in, aloupi in, tulai tah kadinmun vannoi leiset hi, government in jong atha thei lou, America a chingpen a kangaito te hon jong atha thei lou, COVID-19 natna, dammo na veiset mi asang asang in athi na lhat bul le ma thi, um jou nunga jong tunin ama lungset a kachan uva. Tunin ka houbung sung uva, kapu Lalhupao le kapiu Kholting Kilong, nangman na jang bom a kichenna kin theng nanei jou hon, kum 50 alhin jou a, kipana jal a, o, tuni chan hin Pathen in damsel eipui hon e, tunin kum 50 kiti Jubilee, Israel chaten jong anei bang uvin, kipana maicham Jubilee khat kinei le phat tah kin gol na lunggel na anei hon le angaito na hon. Lunggel le thu ho jouse chu thu chu tahsa peh bangin ahung pengdoh tan, cha le naote ho le moute ho, insung mite ho ahin gelkhoh tauvin, hiche kin hi lah louva khoh ahi, bolpeh louva khoh ahi ti hi chaten ahin pohnat bang uvin, kin le kang aban ban ahung chai uvin tuni hin, houbung mi ho le kin le kang a pu le pate, houtu lamkai ho le, chuteng le lhachate ho masanga hiche tobang Pakai sohdoh theina kanei u hi, keiho jal ahipon, nangma hatna le phatna jal ahijeh in, namin chu thangvahna le choina kahin pen ahi. Kapu Leng David in kadat hoiya kona eipanpi uvem tin keima thinglhang lam kaven, van le leiset sempa Pakai a kona hung ahi ti ma bangin, hiche thilsoh jouse hi keiho hatna ahipon, nangma hatna, nangma puihoina, nangma lamkaina jal a tobang kum 50 na kichenna hi kin kabol thei u ahi, namin chu thangvahna kahin pen ahi. Mi tamtah akichen jou, hapta khat jou a thi jong umin, kum 10 jou a thi jong umin, kum 20 jou a thi jong umin ahi. Tunin kangaito le kasopi teni hi mi vangpha hi ahi. Kum 50 chan hinkho hin manga hung kicheng lhum a, hitobang a maicham hin sem jou hi, mi vangpha chungnung ahi, Pathen namin kathangvah ahi. Tunin, Pakai tuni a maicham hon hi, mo maicham hilouva, insunga kingailutna, kihepina maicham, kilungsetna maicham, naleng natohna le missionary natohna maicham, chuteng kilungset, kibulphuna maicham, hidingin nangma khut a kahin lhangdoh kit in ahi. Pakai chutobang chu nangman kum 50 napui bangin, mabana kahin jot, ahin jot lhon ding hi kum ijat hung che ding ham ti kahe tapouve. Mihing hinkho kavet teng ule Pakai, dolna chunga twi kinui tobang ahi. Pakai James in aseina chun dolna chunga twi kinui ham papa tobang ati kah in ahi. Hiche tobang hinkho hi nangman nachin louva nahilou Pakai, jing le thai le mol thei kahi. Hijeh chun Pakai nangman hin ching hoi hin kai hoi nang, atu acha insung mite ho toh, kilungsetna, kingailutna, Pakai maicham hi pe dingin nangman puihoi dingin nangma koma kataopeh ahi. Tuni nangman jong damthei napen, tulai tah hi, vannoi leiset hi, natna jat chom chom COVID-19 kihou in, dammona hi jat chom chom kanei uvin, diabetes kanei uvin, heart attack kanei uvin, ahilouleh lungchang natna jat chom chom, natna TB kanei uvin. Hiche natna satna ho um kha jongle nangman naladoh peh a. Tunin Jubilee kum 50 lhinna amu hon banga hi, thilse thilphalou lhadohna kum, Pakai sohdohna kum hidingin nangma koma kahin taopeh kit in ahi. Tua kipat a vangphatna kum, Pakai Jubilee abol hon banga hi, maban hinkho hi, kilungset tah le kingailu tah hinkho mang tou jel a, che tou peh jing dingin nangman phatthei neiboh peh in tin, hijeh a chun eingailu uva, kadiuva thi a thoudoh kit pa, ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in kahin taopeh in ahi. Amen. Hiche chu, keima phat hin tin aban hin le conduct ho kona phat kahin pedoh kit tan ahi. Phat loupi tah te ho, chai lam thei tan, Pathen thangvahna, choi-atna, pe kit uvin ahi, tuna ban ana che kit u hitin, Tua hi Moreh CBCA khanglai te phat ahi, amaho kigot sung hin chomcha kavahchoi ho simlhahna hin nei ding kate. Khanglai ten vahchoi la hin sah chai teng le pute phat hin tin, hiche a pute hi apa pute phat masa hung chang in tin, chutah le chate pute phat hung hi kit ding ahi, hiche pute phat a hi ni a hung kihom khan ahin. Apa pute phat hin alah masat ding, chutah le chate pute phat amaho chu abana jui pe ding hin tin. Chutah le special number ni got pe ni uvin, nungah Vahsi Kilong Taitah ama chu hi kit ding ahi. Tun Moreh CBCA khanglai te phat kahin pe e. Tunin hitabang phat pha in jeh in amasan Pathen kahin thangvah nahi. Hichun tuni hin apu pau lang aum hih in. Hijongle kei le kachapa chu kaum hon in. Ken kasei ding tan tin. Katupau hi amin hi kasanga tah hijongle amin hin sei jeng katin. Ama hi Bebem akitin, ama hi Lalkopau ahin, keite u min pu ahin. Ka chapa alen pa toh ka min khat pu ahin he. Ama hi mipha ahin. Ani nu chate khat le ni thum le li um u jongle. Ama ani soh pumpum a thu asei vang kei vangin. Tuni chan gei in Pathen in apui jing nale ti hi kahet jeh in Pathen kathangvah jo na hi. Ama hi pute ja jong athem in, keiho hi apute ho hile, nu le pa kisam jing, insung hahsa mite, kusal kisam jing mite kahi diu hin, agenthei ahahsatnau hi ahin langpi jongle. Imacha kapanpi jou lou vang uvin aman, anu ngailutna ja jong hin tin, Kanan ga kachen lai uvin jong hin ama hi, mino a acheng in sa kap thim ahin, sa hi ahin kap jin, ngong ni ngong thum ti ho hi, apu keiho koma hin ahung sep jin ahi. Chulai chun mino a jong kachen, amaho jong hi genthei tah in ana khosa uvin. Kagel a hile, ama alungneo vangin, ken vang hiche lai khankho chu kagel a hile. Ama tuin Pathen in phatthei aboh in. Apute aja ji jong hintin, asempa Pathen aja ji jong hintin. Tuni in hiche tabang chanvo achan ho hi, Pathen malsomna adan ahi tin jong kahin phongdoh ahi. Chujongle, hiche bana jong, Pathen in phatthei aboh jing theina ding din jong, katao jin ahi. Chule, kakipana khat hin phong kit kate. Hiche va Moreh sunga ahung chen sung hin, kei vang kakisonpi mama u ahi nahi amaho. Katute ho hi, lampi a ikimu jongle anumei ho ahin, apasal ho ahin. Happy, happy tiuvin, ija lheh jing uvin ahi. Chujongle boipu marriage dinga jong hin, boipu hi ahung in ka in uva, happy kaji nei ding ahitai, marriage kabol ding ahitai ati. Ama in happy, kei hi thil gih jong kadong thoi. Mi kicha na jong kakicha poi ati. Kakipapi behseh jeng in, ne poi. Hiche sangin jong hat cheh cheh in kati nahi. Hichun tuni hin, mi pute tabang hihen lang hile, hitabang nikho hin bohcha jong kithapi uvin tin, ama jong an mama ding ahi nahi. Ahinla ichan jong chu kabol tho pouvin hijongle, kabol thei pen chu, keiho hi Gangte sungkon kahi ve ti ahetdoh theina ding, ahepoi tina ahipon, ahet jing theina ding uvin, ka Gangte pon u, ka pon dum u, hi keiho a dinga thupi pen, kipana pen ahitan. Chule akhat hile, Gangte te in, Thanso pon ati, aga jo nung le akipana va ajah u. Khat toh hin kahin choi ahi. Hiche bu ta hilou, kakipah ahi. Nga nga hung ni don na, na u le ku pau hi, pasal umlou hitam iti uvin tin pon lungset peh o boi. Keiman na u nu pu in silpin kating lou na. Kakipah e, chan chui tante. Program a hung lhai jouse, amasapen in Pakai Jesu min in nabonchauvin chibai kahin bol in ahi. Kangailut mamau, kakisonpiu, kakineppiu, Pu Kagangu Thangkhokam Kilong le Pi Vahjahoi Vasi Kilong. Sungkon chapa li lah a athumna, U Lalkhopao katupa, Hebem, ama le inneipi deitah mai, Kholching Kilong. Pathen in damna hisenna apeh a, akichen kal u kum 50 alhinna Jubilee ti ding ham, maicham hi Pathen min loupina dinga ahin sem thei jeh uvin, apute apenna ten jong kakipapi mama uvin, amasapen in, tu Tuni chan a hin khuilhungtu, chidam dodam na hin pe i Pau Pathen chu thangvahna kan pe ahi. Mi tampin akichengkal kum 40, 50, 60, 70 chan damna nei jongle, hiche tabang hi geldoh doh uva Pathen min loupina ding lam lam geldoh malal a, aphat lhanmo la mangchai lhanmo le tampi um ahi jing lai le, nupa tampi kithi khen a kim talou a um na. Amani hi Pathen in tidam dodam na hin pe a, tu le cha tamtah mo ho jong ahin nei a. Tunia hi kum 50 hin khuilhung pa, Pa Pathen min loupina dinga, hitabanga hi maicham Pathen houbung te le sah le lhanga ngaina ho jouse akou khom a, Pathen pachatna le thilpute jaona a vang kithumna ni loupi tah mai thil ahin gondoh hi. Katute chunga hin kakipah thei mama mai in, avel avel in apute lama kipan in kipa thu Pathen anga kaphongdoh kit in ahi. Tuni thusim program kaga mu hin, langkhat a phat chesa te ho kangaito le, kalha jong sethim kigo in, kakhohet thei a kipatna, kani le kagang toh kana chen khom a, 1960 lai vel a pat a, tuni chan kikah hi kangaito le, hiche insung nomtah a hi Burma gam a incheng thei tah mai a, nomtah mai a, hinkho ana man uva, ana khosah lai u kagel doh in. Tuhin kavet na hile, ka u te ho, numei jong pasal jong kim gam tahi. Ka pona in, ima kadoh thei pon, Pathen program ahi. Hijongle la, adam sunsun te ho hi, Pathen in vang ahin boh in. Ka u Paolen chate insung ahin, ka u Paogin chate, ka u Heveng chate, u Tong chate, numei te ho jong Pathen phatthei boh soh kei in, tuni chan a hi, kidongto le kilomto thei ding le Pathen loupina dinga ama madan chena hi pan ahin la thei u hi ngaisang um kasa in, kapachat in, kakipapi in, avel in Pa Pathen chunga kipa thu kaphong kit in ahi. Phat chesa te ho gel a phachom talou ding ahi jeh in, hijongle la, tuni kho a kiseidoh lou ahile, seidoh lou phat talou ding ahi jeh in, phat chesa jong chu insung nomtah a hung hi tou dan chu kaga suhlah ahin. Tuni hin akisei lou ahile, sei ding na phat jong kitalou mai thei jeh a chu kaga suh thu ahi. Tujingkah hin apute ho jong hi Moreh a jong thei khat kacheng uvin. Kei jong kadamlou jeh in, kakihou to man tahih uvin. Ajouva, pon hin silpeh, apinu le kei bou hi hung kilah jep dan in aum in, apenna te dan in, adang ho hi koima chu akihe jou tahih in, kei jong kadamlou jeh in kahung lhah thei ama hi kipah in. Tuni hin apute hin, tehse ten ju pe thei lou, va pe thei lou, ati houpi hi kakenpeh ding uva kilom tah mai ahi jing lai in. Imacha bol jou lou dinmun akihi in. Hijongle la kamel u kahung lah thei jong hi katute ho hin eikipapi uva, alhingsetna tan eipanpi diuvin Pakai min in request kahin bol ahi. Katute ho, U Lalpao le einneipi, hiche lungthim nanei u hi, Pa Pathen in nanpeh uva, Pa Pathen in mang thei dinga nanpeh u hi, loupi kasa in. Pathen chunga kipa thu kaphong in. Nangnin hin gong jongle chun, sopi lhenna hi, sum le pai hung ngai, tha le jung ngai ahi jeh in. Katute ho, namote ho, natute hovin, pan ahin lah tuntun uva sum le pai tampi le tha ahin thokhom uva. Hitia hi houbung mipi le Pathen mitmu le mi hetthei hel a hi Pathen loupina dinga loupi tah maiya gan jong nan tha uva. Hiti Hitia hi nahung chalhah thei u hi, namouteu, natuteu, nachateu, nakilungto jal u ahi ti hi kaga mu jeh in, katu kachate ho jouse chunga Pathen min in nakilungkhatna jeh uvin kipa thu kaphong kit in ahi. Tengle houbung te hon thei le toh ma pan nalah uva, houin muna iga man uva, loupi tah a hi thil hi ga chalha ding ahi jeh uvin jong, houbung mipite jouse chunga, lamkai ho chunga Pathen min kipa thu kahin phong in ahi. U Hebem, Volting, Pa Pathen in naumpiu hen lang, natute, nachate, namouteu, nabonchauvin, Pa Pathen in lhagao le tahsan namaopiu hen lang, tidam ludamna toh Pakai ama agam hung lhun kahsen lhagaovin vangbohna toh napui jing tauhen o. Kakipana suhlahna dingin hiche kahin seipeh ding ahi. Amasan, Hakha damna eipeu, tuni nikho eimansah pa Pathen kahin thangvah in ahi. Dinlou ding kati a kahile numo kasahna in kalhun teng le kakioimo ding tah khat aumin, hia chu kahung din ahi. Loi khat in gel in nading thei da, ipi bol ham ti intin. Ahivangin la, tunia a Jubilee imanpi teni hi, Beben kiti hi, tunia min kahung hetdoh ahi. Keiman kana photse ahi, ahivanga min kahet lou lai ahi. Kum 50 hita le, certificate hona, certificate hona min la chu kihi nai in. Hijongle, kum ijat na chu kiching talou ahi. Beben, Beben dinga kana kou ahi. Neno chen la a jong, a u te, Pu Paoin aumin, chule, Pu Paoin aumin, ama ahin, anaote, Oi Pu Toto, ahin, insung khat tabang a kana um uve. Houbung khat kana hi jeh u chun. Chulai thu chu kasei le, tamin tin, chulai chu kasei u nei poi. Tunia, mi sum le pai atu jal a, anei nana, kum 50 Jubilee manga umin. Adam kum khun to jongle, sum le pai neilou jal a mang theilou aumin. Chule, sum le pai nei hen lang, ahilouleh, u le nao pha nei le jongle, nupa kihet talou a, numei jong molem, ahilou pasal jong molem, mang theilou tamtah aumin. Hiche lah a chun tunia, ipi tama. Pu Lalkhopao, ama hi, ama le a inneipi, sum le pai lama, ahilouleh tha le jung a, ahilouleh, amani damkum in jong, a inpui lung a, amun tah a, Sam Bible in, kinepna khat molso hi hin thingphung tabang ahi ti chu. Amani hiche Jubilee man ding nom jongle, cha le nao, chate moute, ahilouleh chenpi, iheng ikom kil le kang in, tumai jal a hiche ho hi, hin thingphung tabang a isemdoh pi jal uvin. Hiche ho jouse chu, cha le naote jong kadan la a, moute jong kadan la a, i u i nao dol in, i be i phung dol in, kadan la theina chu. Pathen in alung uva thu asei jal ahin Pathen in thangvah in ahi. Hiti a chun, keima 37 hi kana khohsui. 37 la hin, a Jubilee kaman hi amani hi. Hiti a chun, mipi lah a, chang khat beh seilouva kinungle ding chu, nopmo kasa jal a kahung ve lou ve. Kakipah e. Kipa min, pute lang hin lang, chate pute lang hijongle pate ho. Cheinam tah in tuna ban, ana chiu hitin special number hi nungah Vahsi Kilong Taitah. Aman hin tin. Chuteng le houlimna phat hi houbung a hi, hung kichai teng le main department in hung jop pai hin tin. Hiche houlimna phat sunga houbung le main department in phat ana man sunga hin. A in vel te ti le ham. A chen khom pi na. Chu ama phat jong chu hilai sunga hi, ina man diuva hetsahna kahin nei e. Tun nungah Vahsi phat kahin pe e. La kasah masangin Bible chang khat kahin simdoh nom in. Psalm number 32 chang 10. Sakei bahkai golpai ho jeng jong alhasam in agilkel jing, ahin Pakai hol jing te vangin thilpha chanlal anei pouve. Psalm number 32 chang 10. Athutheng isimdoh nau Pathen in phatthei boh peh tauhen lang. Tuni kahin sah ding chu ahile, Naching lhon Pakai ahi ti chu ahin, kapi le kapu hijongle, kanu le kapate, kani le kagangte khel a ding dan in kakigel in, hiche jeh a chu, o kachun le jo tia kahin minvo ding ahi. imat thei jeh un, kakipah a, Pathen loupina kahin pe. Tuni Jubilee lom noi, kei cha ahi. Keiho hi unau pasal panga, numei li kahi jeh un. Numei pani eithisan a, numei pani adam lai a, pasal pakhat in eiveisan a, pali adam lai u. Hijeh chun, hitobang hun pha, phat pha hi, keima insung a le ngai lou. Akhuti jeh a chu, Pathen in apui jeh u lungthim kipah tak le thanom tak a jeh tak un mang thei dingin Pathen in damna apui a. Kei le, kadam lou jeh a Lamka ka um le Covid in eihon noi thei uva, eihon thei u kai. Ka khut hi le ithing sek, ka lunggel le mang sek, dai kati sek ahi uva. Hijeh chun ka gel ding le ka het lou, um sek. Hiti jeh chun ka gel khel, taksa na um ta le, deilam ahi, dam ding u kan dam masak ahi. Anumei nu hi, hiche program a hin, Kholting, akiti, ama min tak chu Kholtingting ahi. Hijeh chun, hiche tak hin Kholting, akiti. Amin tak chu Kholtingting. Kei noi a chet hi. Hijeh chu, neokhat amin ating ding koi kati jeh a ka vak phon na ahi. Tulai a nupa Jubilee mang Pathen kianga kipah gen tam behseh na. Genthei ding, dinmun a ding te, achaten ngaisah lou, bol nom lou. Jeh tobang chu mi tampi lah a. Ama hi, achaten le doisah, atuten le doi, chule a inkhon ten le doi. Phat mang hi ahi na, athupi na hi. Min, la mounu lungtup nan tia, mi akihou hou na lah a, achate ni tobang an bol hi. Thil kipa tak ahi. Kei hile, kanu in eitaisan na ko sa thum na. Jeh tobang chu, kahung kamat ta. Ahin, jeh na lah a chu, keima le, damlouna banna, bang bol in, atoh khen, 21 kum a khan, ni ve hi, thi ding a kisa. Kahung ngai thum, thi leng le ka ui. Jehovah Jireh ka kinga ngai, kati. Hichun, ka kithamu na. Masanga Pathen in na eipuina, Pathen in kachunga na asepna, kipah in, Pathen biakin kakai jou uvin, Pathen biakin hi kum 20 sung, kum 2 sung kakai jou tan, kadam jeh a. Kakhup a na step a le lom thei lou, kal doh thei lou. Chule, biakin lam gen lou, insung a le, lunghai pu pa ma sek ahi. Jeh tobang hin pu mang thei dinga, ka um hi, akipah a. Hichun, kei hi thu sot gen lou ding kahi ta a, thu tampi gen gen hile, achesa hung hi ding mai mai ding in. Hichu, neokhat kavak gen leng a. Achate chunga le kakipah a. Atute chunga le kipah thu kahin gen a. Nanu napa nachoihoina chu Pathen choihoi ahi. Juda ten nu le pa achoihoi chu mi tamu Pathen choihoi ahi. Ti jeh in katute chunga chu kakipah thu kavak gen leng ahi. Hijeh chu tute, hijeh bol a genna chunga, houchom mipiten, man kithopi ngai u. Biakin sunga eimatpi ngai u. Keiho chun, keiho khun hile, keiho Presbyterian khun le, insunga chu Pathen kin man ding jeh program chu, olam a man dai ding ahi. Hijeh bol tobang chu, kouchom dan a kitoh lou bana, biakin sunga le, present, pe louvin, Ken le bang ho dem kati, polam khun present kan pe lo. Bel kha. Hichu, polam a pe, sung lam pe le, ahi tho tho ahi kati. Hichu kan pe lo, achom lam a dinga, kavak gen na. Hichun, tu le cha, mi lungset them, u ja them, mi ja them, ahi, na chu, kavak gen na na. Tu le, ahung a, aman, akinga in, vangphatna ahung don. Kachu va si lo, aji to. Pauchapna kanei. Hichu pauchapna kanei bana chun ama le malsomna changa. Hi malsomna chan dungjuia chun keiho insunga dinga chomcha vak gen dinga chun nangho hin dani le hepon u nei la la nei pon. Chanu pali kanei na hin ka upan man nei a. Tu Jubilee lomnu hi aman ken, aman ken kanei kahi. Hichu ka u te jouse sangong, amau min, amau tu tak dinga kisim aman anehna te chunga, sangong aneh lou chunga le kei, aneh masapen hi nalai ding. Sangong le enpi. Hichu Pathen malsomna kachan. Nangho chu hitin, mi khenkhat chu upa hi, khan jouse kha aman la hi. Hichu upa en ho na. Kei chan. Ama hi kei chan ahi ti kha. Hichu mipi ten het dinga. Katu a chun, katu lai lung pen ahi kei a dinga chun. Hichu kan gen la. Hi ban chun tun. DK, ama, DK hin pon pek ding anei a, jeh chu, pon pek ding anei a, agen nom anei a, aman le, agen le, ti. Pauman kan khiat lou ding ahi. Pathen phat phai pen hitobang kani khol teng le kagang ahi lem. Kichenna kal kum 50 hinna kipa maicham Golden Jubilee nikho a mang thei a eimsah Pathen thangvahna kan pe masa in ahi. Ni le dam ti hi pao dang dang ahin um be hi. Sap pao a hi uncle, auntie ti ding dan hi kahin ten ne. Ale i thinglhang mi lah a jong anei lou hin, he nu, he pa, tina kou thou. Ale eihon he ni he dang tia i kou thei hi, kei jong kakipah e. A wording na, a thucheng jong hoi kasa in, chule sei jong nom kasa in, he pa he nu, ahilou le, adang dang sei sang he gang, he ni ti hi, kasei nom in. Pate ho sang jong hin, gang hi, kangailu jin ahi. Tuni hin, tam thil hai kiman le, kei kalhase u in na. Lhasetna lang hin mi hi abom ji. Ahinla, kipana khu a in mi khom dum dum ti dan ahi in. Kani hin, kagang hin, kaga ve na hile. Atouna i do ho li ni hiu kasa in na. Khulang pe la, khulang pe la tou ji ve na hile. Neo hiu kha khan do sa ding ahi na. Kinai hiu chet ding. Marriage a ho tama tight thi ma na. Do ding ahi. Ana kinai jep hang te ka le. Ya mi ki ka wa le kati na. Sisu, kani khu, pem, keiho hi smiling face jou lou hin na. Kani jong hi vele lunghang hang jeng toh kilou. Hiu le tuna, tunia lunghang a, ham ta na kichat di ka kichat in na. Kagang hi le hin smiling face in. Akam jong athi in. Ahin tulang ahin ahan tan na. Amel hoi le jong chu themkhat akim jep hin tin na. He is a smiling face le, ipi ham. Ahoi le jong themkhat te lang mano ta e sun themkhat a chao jep ta na chu chu. Kei jong ka vet le iti ama khu lhase kit khat ham kati na. Ache jong lung kasa in. Lang chu Yam tunia hi, Iga kipa thei lou pa chu anom poi katin na. Just kan sei hin tin. Kani le kagang hi kangailu mama in. Kani te adang ho hi kagang um talou. Ngin tobang ahung hitai na hile. Amani hi akop kima uma Jubilee te ho. Golden Jubilee kichen kal, mang ti ang hi kipa um kasa in, chule, tute, teng katin. Boipute hi in naote ho. Tute ho na phathei in, Pathen phathei bu in. Tunia hi tobanga, nanu le pa dinga hi. Program ahin gon thei hi kipa um kasah in Pathen phatthei boh intin chule kani le kalagang jong Pathen phatthei boh intin. Nikum November langa chun Boipu in Jubilee kaman diu ta khuthe thu ahin no le kei jong kaboi dehset uvin na. Ahinla bol talou ding ahi ati. Ahile bol talou ding ham kati le. Bol ding ahi ti kit in ahile, kei jong kikit jong man kit talou na. Ahita hi, a cancel toh, a postpone toh, aumsah kit toh ahile. Kei chun in langa hung kibol ding ham kati thim ahi. Houbung mite hon, hijoa kapan in sei banga chu, houin mun ho, compound ho, tana na phalpeh hi kipa um mama jingin, hiche, kin gun te ho, houbung in, ga lahpeh thei hi loupi kasah in, houbung te ho Pathen phatthei boh intin. Thilpeh chu kan soi in, pon ho jong hi kagel le, ajat jat choi ngai in blanket hi khat hi kichoi le, abailam pen a kati in na. Achu a value ho le lang jong chu kave ding ahin, blanket chu jingkah a chu kaga cho ahin. Hilang reception a hung kakoi u le, pute phat um e, vana koi thei lou ding ahi ti uvin na. Achu a kan choi pai kit ahin, hiche pehna hin nei katin. Achu chu keima phat kichai na hin tin. Ka koma hi kan kung fu ning kati ji hin na. Nahet ji na chong hi. Ka benu hi. Keiho langa. Bon kei ding tin. Chomkhat exercise bol tin. A kei ding hung kei na thau ding a lu na ding in na. Pa mi tung tau le. Phat. Sot a hi jong le, lungnem tah a, ngailutna nei tah a. Nin topi nge min. In nei kei thei in houbung min kipa thu kasei in ahi. Keiho houbung hi ka kipat sei lou pouvin ahi. New Life houbung jong Jubilee bol in khaobel khat so present kape uvin ahi. Abanin chalang a houin a luna khaobel khat so keima kape uvin ahi. Tunia jong hi Jubilee bol teni chunga kipa thilpeh vetsahna in khaobel khat so kabol kit uvin ahi. Hichun mi lunglen te kahi ve, keiho mi. Mi lunglen te kahi ve. Nani simmo tau keiho tou thong mi lunglen te kahi ve. Hichun, atahbeh in, phat jong sot tan, thu tem sei pong kati. Tuni, thil kibol hi, khat te ho, i vet a hile. I nu te, i pa te, athi nunga, loupi tah a i bolsa, ahin pe da, hitabanga, tu le cha te, ahin bol hi, thupi kasa mama na hi. Thi nunga, ijat kisen, ijat kipe jong le, ka na lui. Hin pe da nu le pa chunga kipana thilbol thei tu le cha te Pathen in phatthei boh le koi boh ham. Hijeh chun leiset chunga nei ko so ding nu le pa ja ko le ti chu. Hiche Bible chang hi ache ti kichen dan kamu nei le. Tu le cha te chunga. Kakipana sangin, Jesun phatthei naboh tauve. Moreh khopi sunga, hitabang hi kibol jing le kati ding ahi. Kei jong hi kachate katute ibolpi le kati ding ahi. Kakipah ding ahi. Nangho nakibolpi u nakipah u. Tunia, malam kibol te napa kipah mama ahi. Kipah behseh a. Malam kipah ahi, lhisu. Kipah lhisu kiti che. Hitabang nu le pate chunga thilpha bol chate ding ni tuni i houbung sunga chate ho nabol dingin Pakai min kahin tin in ahi. Tuna ate keiho hi, keiho, nanu napate ho hi, kathi masangin neibolpi u chate ho, kati nom in ahi. Hichun, tuchung thil kibol hi lesson phatah. Eimite lah lesson phatah hi. Tuni mu jingin Pakai min thangvahna kape ahi. Hichun keihon jong amani hinkho kum 50 jubilee abol nung bana, next time a kum 75 jubilee abol chan ngei ahilou le Pakai Jesu rapture nikho a ikou masang uva dingin, an hon nadiu, abu hon nadiuvin, present achul theilou khat, towel khap sop khat kahin pe diuvin, hu kon thei. Abanin, ahinkho na, Pakai sung karonga umna bel, lhingset a mi napeh uva kihon um kapeh chunga, Matthew tu, ana kihon tauve, Pathen in phatthei boh tauve. Tun, abana Men Society hon kapeh nom e tin Men Society hon kit taute. Ele, ken jong amasapen pen in, hitabang phat loupi tah song le program mu tu jingkah a pat a, tuchan geiya damna eipeu Pa Pathen chu amasapen in kahin thangvah ahi. Kipa umtah hetman lou, bia, kum thah jong hin tuni nikho a, keiho houbung sunga pate kiloikhom sunga, Pa Lalkhopao le Nu Khoding in kum 50 jen jen Pathen in damna ahin peh uva, ahin mapui nau, amani jong heimil lou hel a kipana maicham ahin sem u ahi. Kipa um kasam in, hichun tuni hin Men Department ho tunin bonchan um hijongle, Men Department thuphel in amani hi insung mite jouse chunga Pakai min kipa thu kahin sei ahi. Hichun keiho pate kiloikhom a jong tuchung hin kimahet henlang khat um henlang hile keihon jong, kipana jal a chu labung ham ahilouleh thilbol thei tamtah hi kabol thei u ahi. Hijongle, pate kiloikhom le hi athah tabang jong ahin, chule aphat jong, kum lui, kum thah, chule aphat akibichil jeh chun tunin performance dang dang vang kabol u tapouve, keiho jong kalung naching pouve. Hijongle tuni hin keihon jong, kipana jal in Pathen loupina dingin belkang khat kahin pe nom uvin, hiche hin chule anina tunin keiho insung kei le kaloinun jong tunin kaga ngaito le, houbung sunga hin, keini dinga jong henu le hepa kiti ding hi mi atam behseh tapon. Tuchunga papau hin, tuchunga hin, chule insung mite hin, chutabang kin gon ahin bol u hi, keiho insung adeh dia, kei le kaloinun jong, kakipapi mama uve, hichun tunin keini jong pon khat kahin silpi nom in, hiche kin ni chu kahin lah ding ahi. Hipa hi special number khat ana min. Hiche hi Lungah Ngainu ama phat hi ding ahin. Ama hung kichai teng le houlimna koi tabang kipa thu seinom um jongle, phat chomcha in ana thei u ahin. Chuteng le kipa thu seina hi insung mite a kona kipa thu seina khat nang kit intin, chutah le vahchoi la houbung a number 28 hi Pakai phattheina neilha uvin ti hi nunga hung hol lou sang ni koi um lang hi chu phat chaina a hung sa khom diu hintin. Taona in man ti diuva phat ti houbung khana kipa thu seina, chule enkong lhangdoh dinga Upa Paothang Guite aman taona in man pi diu ahin. Hung kikhom in. Nisim 17. A number hi keihon kasuh ding thu hijeh in akituh lou khat aum in na. Kituh lou thotho le thasah jongle. Amani akichen kal hon kum 50 alinna tuni Jubilee song apu hon a, chukit le maicham asem hon a. Hiche a amani thilpha bol hon, kipapina hung jao. Mipite ho jouse nabonuvin, nilhah pha kahin pe uvin ahi. Kakipah in, Pathen in mi tamtah in hitobang nikho phat pha amu nom a, amu jou lou. Eiho Pathen in eilungset uva hitobang phat pha imu hi kagel a ahile, kakipah mama jengin, keiho minu pa kahi ni chen khom u hin, U Hebem ahin, U Kolting ahin. Hiche lai chu kei neocha kahi nalai jin. Ahinla tuni hin minu pa kachen khompiu. Pate tamtah, nute tamtah, pi le pu tamtah ahinkho paitan, khangdong tamtah ahinkho paitan. Tuni amani hitobang akichenna hon suhlatna, Pathen aginna hon, ajana hon na, phondohna mipi lah a anei hon, kagel a kakipapi mama jengin. Ahinla, kipa thilpeh chu kin, khulanga kape tan na, kipa thilpeh kahin pe lou ding tan, ahinla, kakipana ho hi, phondoh lou ding kati le, kipah lou tobang kahi ding ahin na. Hichun sopite ni hitobang thilpha bol hon hi, kakipah e ti chu keiman phat chomcha kahin sei in tin, tun jong Pathen in amani mailam a, kisung le hon hihen Pathen in thilpha bol dinga adei hon le, adehset ni hon adamna anpeh hon ding uve na. Hichun tunia anu apa hitobang tah a choi ana, chate ho, moute ho, tute ho jong nabonchauvin Pathen phatthei naboh hen na. Thilpha nabolna jal uvin Pathen in avel vel in phatthei naboh hen. Kakipah e, kasei nom chu chan chu tante. Ka u te hon, ahin sei diu ham kati le, phat akino jeh in. Avai kitim tah jeh in nang sei le tiuvin. Amasapen in kei hi akino mi kahin. Kalhai jongle anu a kino ahivang mi lungdel phalou. Na katoh jongle anu a kino mi toh jat tongdoh lou. Hiche jeh a chu kino tah kahin sei ding ahin. Koitabang kasei khel, kasei val, hetthem lou um jongle nei ngaithem diuvin kahin sei masang e. Kipa thuseina insung mite phat kiti ahin. Amasa penpen in kakipana masapen chu hiche tobang program kasei uva pat a tuni chan eipuilhun pau, kanu kapa hinkho, tuni chan eipuilhunpi pau Pa Pathen aphatna jal in kipa thu kasei jin, Pathen kathangvah in ahi. Anina, kipa thuseina lah a kakipana program choi jouse ve leu chun namu diu ahin. Pu Thangkhokam Kilong chapa akitin, Pi Vahjahoi akiti pon. Hiche kakipana khat ahi. Anina a Pu Nengjada Dulen chanu akitin, Pi Hoijakim akiti pon. Hiche akiti lou pute ho ijat ham khat in amu uvin. Anina athumnan Pi Kholting ahin, chua kijih hi. Amin lhungkei chu ahile Pi Kholtingting ahi. Hiche ho eimudohpi ho, kapute ho chunga kipa thu kahin sei ahi. Ajeh chu kum 50 maicham go hilouva, hiche suhbulhit ahi theina dinga chu kum 70 le kum 5 maicham semna chan gei kanei theina diuva taona eina hetdoh diu. Hiche semtup phat chule, hiche phat ho jouse jong chu, thil ho jouse jong chung ding ding ahi jeh in, eimudohpi ho, kapute chunga kipa thu kasei ahi. Kipa thusei kiti phat le, kapute ho khat in, kakipah kiti le, ati mai tai, ati khat aumin. Kakipah kiti le, lungset ahi. Ti ahi. Kipa thuseina ding hi atam lheh jengin, ahin amasapen in, tunia kanu le kapa maicham kasempeh nauva alolhin theina dinga Pathen le mipi kikah le keiho jouse phatthei eiboh dinga ana kiminphah Minister Pu, amin aga phah dingin, Pu Retired Pastor Jangkhopao John Tuboi, atoh athangkhoh tahtah um jongle, Pathen akhohsahna, insung mite ho eingailutna jal uva ka program u Pathen loupina ihung phondohpi uva, aphattheibohna ihung chan jal uvin, achunga insung mite jouse talengin kipa thu kahin sei ahi. Chule conductor pa tuni hin phai a pat a hung ahin, kipa um kasa lheh jengin, tulai hi kiseimo khang, boi khang, imacha bol jong umlou, koima a umlou khang ahi. Hiche akin kho tah tah hin dalha a, tuni ni lungkeiya, hilai a program lolhin theina dinga conduct a in panpi uva kitup tah a, ma eipuipi jeh uvin, kakipah in, achunga kipa thu kasei in, ama jal in Pathen kathangvah ahi. Athumnan, pute akiti phat le, kapute, kei pute hi nailou, kapa pute ti tange. Aphungin gasei leng, kapi Vahjahoi Kilong kiti hi, kapu koma, kapu toh akichen masanga chu ama hi Gangte ana hin, tuin jong jong kapute ho, ja um tah tah, keiho dinga kakisonpi mamau, kapute ngailutna neitah, natuteu neihung khohsah nau, ka program u neihung subulhitpi nau, kapute ho, kapa pute ho jal in kalolhing mama uve, nangho jal in kakipah mama uve, nachung uva kipa thu kasei in, Pathen in phatthei naboh hen. Ani athumnan, tua, tu le tua kapute ho, in jo a kasei, kanu, chua Pi Kholting Kilong kiti hi, hichua hin amasang in program chun ve leu chun, Pu Nengjadal Duhlen akitin, tua kapute ho, Duhlen te, kakinepna sang uva hoijo le phajo a, Lamka langa pat na hin del loi, ahilou le hilai a um loi, natuteu, mi bang banga neihung chun jeh uva, tunia hi mi bang banga ding kahi uve, nangho jal hi kakipah uve, neikhohsah nau, nami ngailut nau, nangho jal a tuni program lolhing kahi uve ti, neihung lhahpi jeh uvin, nachung uva kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Tunia special number a ikou u nungah Ngainu. Imacha bol thei kaum pouvin, lekha them jong kaum pouvin, ahinla, la hi inu ipa mina khat beh isem diu ahi, koi kisah sah na phaden tia kakihol uvin, nungah Ngainu hi hile, Pathen mi jong ahi, ngailutna nei jong ahi, a-o jong ahoi jin, eiho eikhohsah thei ding tia, ama hi kadei lhen lai uvin, kati uvin ahile, akin adong khom a chena ding ham ahilou le program in guest a tamtah um jongle, aman insung mi khohsahna jal a aphat eihin kailhahpi uva, tuni ka program uva, vahchoi la te ho eisah lhahpi u hi, Ngainu nachunga kakipah uve, insung mi jousen avel vel kipa thu kasei uve, Pathen in nama pui jing tahen. Chuteng le houbung staff ho koma hiche program kana sei lai uvin, iti ahi ding vang kahepoi tin houbung staff ho koma kana taovin. Anikho jong kathei, kasei thei poi, Pathen phasah le akum vang kasei thei e. Tukum ahilou le khovei hi ding ahi, kana ti hi. Tukum kana ti pon, nikum choikan na 2021 a chu. Anikho sei, anikho vang kasei thei pon, alha kasei thei e, akum kasei thei, tukum ahilou le khovei hi ding ahi, kana tin. Ahin, staff ho, houbung lamkai ho, ngailutna neitah in, aphai. Eina tiuvin, eina noppi uvin, houbung, houin sung ahin property, ijakai a, avat jouse. Chule hilai a program manna ding kana thum lai in, henge phatna sah phat phat u chu nin hesah uvin ati. Houbung te ho ngailutna, khohsahna kachan jal uvin, houbung staff ho jouse, amimal a sei talouvin, insung mite hon kakipah uve ti, houbung staff ho chunga, houbung mipite ho jouse chunga, kakipana kahin phongdoh in, nangho jouse, houbung mipite ho le staff ho jouse jal in, Pathen kathangvah uve. Chuteng le, tunia reception a itopi ho, kinkhoh tahtah hin dalha a, asumungna ding, apaimona ding, insung kin tamtah hin dalha a hilai a, nilhum keiya, nisa noiya pan eilahpi ho chunga, nachung uva kipa thu insung mi takhel kahin sei nahi. Akho, akho a hung, tunia hilai a, Pu Lalkhopao Kilong, Pi Kholting Kilong, kichen kal kum 50 maicham. Midang dangte, minei milalte banga thupi tah bol jong jong hilou keiho. Jubilee tia loupi tah bol jong jong hilou. Hijongle nami ngailutna, nami khohsahna, nei ngailutna, neimun tahlah peh uva, nangho sunga um sopi Zote ho loi le pai ho, chule Aizawl langa sopi Lusei, Poi, Hmar, Kol, chule Mino langa, Lamka langa, hilai Moreh a kimvel a, jet le vei a cheng ho. Tuni ka program hi, nangho jouse ngailutna jal a, nanu khohsah nau, neihung tahlah peh uva, ka program neihung suhbulhit peh u hi, ti kahet jeh uvin, nabonchauva chunga kipa thu seijou lou kahin phong in ahi. Chule sound le camera hi, sound hi Pu Thongsei Lungdim, ama koma hin kaga sei uvin ahile, aman jong, hinge, panna thei dang kanei poi tia, ngailutna neitah a sound in pohdoh peh jal uvin, Thongsei chunga, amaho hung hi jongle kipa thu kahin sei un. Chule camera hi Pu Pauboi. Nuijatna tabang ga kisei tale, kei dinga kamajon lang ahi. Ama hi ngamsunga kaga del bul uva. Tuni camera hi nang mo nei pupi ding ahi, tia. Ama nop thu da thu umlou. Anop jongle abol ding, ada jongle abol ding tia kaga seilhah peh u le. Aman jong ngailutna neitah in pan ahin lan, nao ahin, ama ahin, alhung keiya pan ahin lah peh u hi. Atoh ga hi keihon vang kale thum jou pouve, hijongle nei ngailut nau ahi ti chu Pathen mina kahin phondoh ahi, kakipah uve, Pathen phatthei naboh hen. Tucha langte ho, tucha langte ho jal in tuhin bu le me kine nai hijongle neh thei dingin aumtai ti akihet jal in kipa thu kasei in. Hiche keiho a kona hiche lolhin ding hihen lang hile, keiho imacha katalou u hi. Mipi neihet bou bou hilou a, kei le kei jong, keiho le keiho kakihet u hi. Ahinla, tucha ho bopna jal in, tucha ho thajenna jal in, tunin mipi hijat hin ankong isot khom thei diuvin aumtai. Tucha ho jouse, alen aneo, nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin seiye. Tunia mi tamtah in aman theilou kum 50 lhinna maicham, minister ho, lamkai ho, jamtah tah upa hon asei tauvin. Kakipana lah lah uva alen pen kakipanau chu kanu le kapa in inchen kum 50 in semkhomna lona, hinkho lam suh lam tou ahin jotnauva, meisa ijat ham ahin palgal kai lhon a, nipi gopi ahin thoh lhon a, chate khohsahna jal a pan ahin lah lhon a, boina ijat um hen lang, hahsatna ijat um jongle, tuni chan geiya amani lhalin noiya kikhai theina lai, lungmong a um theina lai ja eiumsah kanu le kapa. Nachung a nachate ho jouse kakipah uve. Tin kipa thu kahin sei ahi. Pathen phatthei naboh lhon intin, kum 75 chan gei maicham semna thei ding phat Pathen in eijopsah peh uvin tin, Pathen in nahinkho lam eijopsah peh uvin tin, ahung lhung ding phat na jong nasom nachilhah ho lungmong a nalhalim a kaum theina diuvin, sunglum tah a kaum theina diuvin Pathen in phatthei naboh lhon hen. Achaina mong mong dinga kakoi. Injo a chu jona hi. Tuni vangphat cheh cheh jongle keiho vangphat ijat chu um e. Kakipana cheh cheh jongle kakipanau chu um e. Ipi jeh ham itile, amani kum 50 lhingta akichen kal lhon, amani khutsui agompa jong dam nalai, amatah jong hung jao nalai, Pastor Jang Hem, ama tunia ngailutna neitah a, jingkah a pat a chu pung ijat ham tia in phone in, hepa hiche hi katin kasei in, ngailutna neitah a khohsah tah a eihung lhatpeh u hi. Kavang phatna lah louva chungnung loi ahi. Mi ijat ham khat chan jou lou, vangphat phattheiboh kachan nau chunga, hepa, kapa Janghem, nachunga kipa thu kaseijin, Pathen in phatthei naboh jing tahen. Jaum tah, Pathen lhacha pu, amina phah dingin, Pu Pastor Jangkopao John Tuboi, tunia minister a neipanpi uva, lungmon umtah phattheibohna chang neilhapi jeh uvin, insung mite kakipah uve, kakipanau vetsahnan. Choi tam ko. Kakipanau vetsahnan hiche pon hi kahin silpeh uve. Abana, tunia i program u phattah a, abul a pat a achan, achaina geiya kitup tah a itolhahpi u, conduct eilahpi u, Pu Thangkhomang Baite, conduct kitup tah a neibohpi jeh uvin, insung miten kakipah uve, kakipanau vetsahnan. Athumnan, retired pastor, Pastor Janghem, mi tamtah, aman ana khutsui, ama dam talou, ahilouleh, dam jongle, hiche program a jao thei talou mi tamtah um jongle, nangin tahsa damna nana nei a, nakhohsahna, nangailutna khohtah, natha neipi jeh uvin, kakipah uve, peh thei dang kanei pouve. Abana pute, kapute, tilen, kanu, kapa pute, kapute ho, imacha kape jou pouve, neihet u hi, hepi hepu. Apao khen ga kisei hijongle. Thip chu kithem lou, anuijat na kha hung kisei doh mai thei hi. Hijongle, eipao hung kisei jeng intin. Nangho jal a tunia hiche tobang hi kamu u ahi. Pute a kona phatthei um ahi. Hiche pute naphattheiboh nau chu natuteu kachang uve. Kakipah uve tunia jong. Kipah tah a natuteu program neisuhlhipi jeh uvin kakipanau vetsahna in kapu Lammang, kapu Lammang, chule kapu Gopi ama um talou jeh in, kapu Mangmul Maku, chule kapu Haosei, chule kapu Dalkhai, chule kapu Kangkhohao Maku, amaho sese dinga in khat khat hung kibol le phat hung lhung kha intin, kapi neilahpi intin. Hepi, kakipah uve natute ho, kakin uva neihung umpiu nangho jal a lolhing kahiuve, kakipanau vetsahnan. Chuteng le, tu le tua keiho pute, kapu Lenkenthang Duhlen, injo a, Nengjadal Duhlen kiti, hiche kapute ho chu, amin u hin sei katin, khat khat kipe le kivai gei ding ahi jeh in, amin u hin sei katin, kapu Lenkenthang Duhlen Lamka ahin, chule kapu Ginlam Lamka Duhlen ahin, kapu Khamkhopao Maku, kapu Thenkap Moreh, amaho sese chu, kapu, nalungsetnau, nami khohsahnau, kachung uva najangaina jal uva hiche tobang lolhinna kanei u ahi. Nangho jal a lolhing kahiuve ti kakipanau vetsahnan, hiche pon hi kahin pe nom uvin, hiche lungset tah in neihin sanpeh uvin. Kapu Thenkap aum am, aumlou le kapu Dalkholen um am? Aumlou le ala thei khat in hung lahpeh uvo. Hepu, tuni kalolhin nau hi kaputeu, nangho paochapna jeh, nangho hepina jeh kahi ti hetnan kakipah nau vetsahnan, jeh pon hi kahung pe nom uva, jeh hi hung lahpeh na chun kipa um na. Kapu Linkhenthang, kapu Ginlang, kapu Kangkhopao, kapu Thenkap, nahung cheng ding chu ahi pu. Hichu ka chun, kanu te langa, kanu hi, kanu in jong kapu ten asei tan, ucha li numei li ahi ve tin ahinla, tu le tu ahin, kanu te hi kanu ahin, kanu len khat ahi. Ama hiche kanu len chu adam nalai jin, ama jong chu ahung ahin, kipa thilpeh, pon lhah cha hijongle kasilpeh nom uvin, Nemhoi, Nem, Mapu, hiche kanu len chu, aum le sol lut u. Nemhoi, Nem, kanu len, Mapu, ama hi kasei sao jep ta ding le ihet na diuvin mipin, ama nga toh kom in, ama loipa hi kanu, kapa te dinga apu ngei ngei u. Injo a kasei kapu Goupi kati ama loinu chu ahi. Ahin ama jong hi kanu dinga apenpi ngei ngei, apenpi ngei ngei. Kanu len u chu ahi. Hello. Nakhohsahna jal a tu genthei tah na um hi kakipah uve. Nachate hovin kakipana vetsahna ponve khat kahin vepeh nom uvin neichan uvin. Abana, kapa penkhompi kanite ho hi. Ni hi tamtah kanei tapouvin. Ni bouseh kanei tauvin. Hiche kanite ho hi kakipah uve, heni tia. Imakhat beh kakipana musah lou ding, vetsah lou ding, muthei a bol lou ding chu kanop lou jeh un, thil thupi tah hi hijongle, kanite ni hi kipa thilpeh neocha cha kaga nei nom uvin, khatna, Ngahkhonem Motbung. Ama chu ateh jong hitan, hung jou lou mai thei tin, ala thei akhel khat hung lauvin lang. Chule anina, kanite lah a neopen Ngahkhonei Gangte, Ngahkhonei Gangte, Ngahkhonei Hesi Gangte ahi. Sa loupi jo, kipa thilpeh, nasan thei ngen nadin Pathen phatthei naboh hen. Kani Ngahkhonem, Thakela, Lading, kani Ngahkhonem, Thakela, Lading. Chutile, ana chuti tan tin tuhin, pa kanei u hi, injong kapa in asei tan, tu le tu a pa kanei hi, ni bouseh kanei tan, kathong hao mama jeng uvin. Tua maicham isempi pau, Pu Lalkhopao Kilong, ama hi athum channa ahin, ani channa kapa neo, Upa Tongkhohao Kilong, ama hi kapa te lah a lhun pen ahin, tuni chan geija, kapa in eidampi uva, hiche tobang achate natohna ho, ahilouleh avetsuiya, ama kaina noiya, ama vaihomna noiya, hitia lam kajot thei jing u hi, kakipah uve, kapa kakipah uve ti, nachate ho kakipana vetsahnan, pon khat kahin sempeh nom uvin hung kilah le chun kipa um inte. Pathen in phatthei naboh hen. Abana, tu le tua kanu ahin, chule kanu neo in joh a chu ahin, amani seilouvin, nu, kanu, amin a gapha dingin, Phabotai Kilong, kei eihing nu kanu. Aum nalai jin, hung am, heno hung am. Ahung lou jongle, ala thei khat hung lauvin lang, heno. Ala thei khat hung lau. Pathen in phatthei naboh hen. Nai hun najop jopsaupi hen, na hinkho na jopsaupi hen, na chaten kipa thilpeh kan pe uve. Insunga upa kanei ho, tua insunga upa kanei ho, ipu ipa ni upa inpi, doise dal, kaose dal, ana tiu, tua keiho cheng cheng, lhasam cha hijongleng, kisonna kanei u, kalungmonpiu, khompia kanei u, ka u te ho, amaho le lim noiya, vale kahiu. Hetnan, kakipana, vetsahnan. Ka u teni, ka u te ho, kipa thilpeh, anao te ho, kapeh nom uvin. Pu Kamlen Kilong, Pu Kamsei Kilong, Hiche ponsil lilhah hi ihung kilah, hung la leu, kipa um inte, anaote hon, nachung uva kalungmong ahi, nangho naum jeh uva lungmong a, sunglum a hinkho mang kahiuve. Pathen in phatthei naboh uvin tin, damsotna napeh uvin tin, nanaote ho, nalhalim noiya lungmong a um jing ding kahiuve. Kamlen, Kamlen. Taitah lama konin kapau in eihin del uvin. Ajah jah chun, o, kachate, kanaote, chutabang program anei ding tia khohsah tah a, atoh ding ijat ham khat hin dalha a. Asopi ona, achate ho, khohsahna jal a, pan hin la, kapa, kapa Kaikam, hung in tin, achate hon, hichan gei a nei del u, kakipah uve, ti vetsahnan ponsil kahin simpi u ahi. Pathen in phatthei naboh in tin, nahinkho Pathen in phatthei naboh in. Injo a chu kichaina hin tun, be kan ham. Tuna jona dingin, kipa um lheh jengin, tua hi kipa thilpeh, ijat ham khat peh lou kanei u ahi. Ahin, hiche kipa thilpeh kapeh lou ho hi, tua kipa thilpeh kapeh ho sang uva hin, nangho jouse chunga kakipah uve. Kakipah nau, khutjin kahin sang uvin ahi, kakipah uve. Nakhohsahna jal uva. Nakhohsahna jal uva, tunia hung kalsong ho jouse ka program u. Kipa thilpeh kapeh jou lou ho jouse jal a bou ka program u lolhing ahi. Nachung cheh uva kipa thu kaseijin, Pathen in phatthei naboh hen, tun. Akum thana in. Houbung te ho, local pastor pa, assistant pastor pa, hung doh hen le kipa um inte. Local pastor pa, pastor Upa Paothang le assistant pa hung dingdoh hen le kipa um inte. Palet pupa. Injong kasei tan. Hiche tabang program kaman diu ahi, tia kaga sei chun, lamkai ho hin, iti iti ham eina tiuvin. Iti iti kasei thei pon kaman diu ahi. Ale itia ding hi helou a, hiche chu kasei thei lou ahin, phalna chu eipe pot uvin. Katin cha ka um in. Hiche jong chu cha adon masang uva kasei nom lou ahi. Cha adon jou phat uva, cha nadon tauvin kasei nanop diu ahitai tia kasei. Hichu a chun, amahon jong eina noppi uve. Hiche hi lamkai ho, houbung lamkai ho, staff ho, lunggel them jeh a, ngailutna nei jeh a tuni ka program lolhing ahi ti hi kichen tah in, kei bouseh hilou, mi jousen ahet ahi, kaphondoh ahi. Lamkai ho ngailutna jal ahi, lunggel themna jeh ahi. Hiche jeh in houbung mite ho jouse chunga kakipah nau. Kakhel in tun lamkai teni hi, houbung hi, kanu le kapa kum 50 hinna maicham het jingna dingin, khat kahin pe nom uvin, kanu le kapa ni boipi, ahin kipe hon ding ahi ti, hin simin kati. Pu Lalkhopao Kilong le Pi Kholting Kilong, kichen kal kum 50 hinna, kipa maicham, melchihna a insung miten, houbung CBCA Moreh kahin pe u ahi, 17/1/2022. Kanu le kapan hiche hi hung pe hon le phante. Kipa ume. Kahin pehdohna hijongle, kamthim lou, mi lunglhom, mi leilhom akihi jeh a, seikhel seival gel ding le, aum le Pathen le mipin nei ngaidam uvin, keipa chan chu chan te kakipah e. Phat akino tan, akei na ngai tan hijongle, sot ponte. Ajeh a kei chun bel chu in langa khu um a, aga hol le kha va chu chance la chang khat chang ni ga seidam kati e bou in na. Hijongle, kanaopa phat in pe kit in sot lou ding. Tuni nikho hitabang phat iman thei nau point thum bou kaga sei u ne. Point khat chu le, ajouvin katehpu nan sei tan na. Katehpi masa nu te tao te. Kapiu Vahsi, keiho hin kahe tapouve na. Ahin, kapinu hi taona mang mi, minu nasa te tao te, minu pha ahi e. Ama hi kei in neipu kajipa jong hin. Apaodoh chan le kapi taona jeh, kapin eitaopi ati ahi na. Tuni hin minu mantam dan chu, ipiu taona ho le ipiu in pan ana lah jeh a chu tunia hi kateh teni jong hichan hi hung gei ahi na ti chu ama minpu chat chu hi hijongle ka inneipun Pathen natoh laitah hin amangin, aphat toh akitoh poi ti vangin seipeh hiuvin na, Pathen loupina dia kasei ahi. Amangin, apu hi ahungin, laltin vah satsat khat an de in, Boikho, napi hi nang koma dia kahung tha ahi atin. Ken jong koi koi nahung ham kati le, nani nga khunem toh, napi toh kahung ahi, napi hi missionary a dinga nang koma kahung tha ahi ati atin. Cha kanei le, tunia lasanu Vahsi hi hung peng e. Chuchun, ka inneipu hin, kapi min toh kani min kalah khom ding. Achaina chu kapi min a kou ding. Amin chu Vahsi hiding ati ahi na. Katehpi luinu chu ti tao te. Tunia kapanu hi. Chujeh a chu tunia lasanu hi Vahsi kasah u ahi. Ti chu khat hin ten anina a. Kasopipa khu khu min an sei tan. Tunia kateh teni hi. Khankho hepen. Apha pen ti tange kahet lah lah na. Kateh te ho lah hi han lam hoi kom hijongle. Genthei hahsat pet tah jong khankho chu abol nah nah hon ahi. Atu achate chu keiho amou te chung hijongle. Keini Pathen natong lhasam tah kihijongle. Keini chunga jong hin thilpha tamtah abol hon e. Chu jouse jal a hi Pathen in ahin vet le, abul langa chun tahsa mit vet in genthei hahsa tah na kihijongle, Pathen in aphatna hon ho hi amu a na. Ajeh a kachanun Bible a asimdoh banga chu Pakai a kingai, sakei bahkai jong agilkel thei, hinlah Pakai a kingai jing hon thilpha chandel anei poi ti pa chu. Tunia hi Pathen a kingai hon toh thilpha tamtah mi jousen abol jou lou. Abol hon jeh a hi Pathen in tunia hi kum 50 chan eipuipi uva. Tuni nikho hi Pathen thangvahna le amani kipapina hitabang phat lou. hi iman u ahi ti hi kaseidoh nom ahi, amou khat hina jal a na. Chuchu hintin athumna chun, tunia hitobang katete ni, kanu le kapa, achate, amoute ho. A main point a chun Boipu le Thethem hintin, Lalcha le Jochong hintin, hilai a cheng ho, ka u ka naote ho hung kithokhom uva, hitobang ni loupi tah iman ho hi kakipah in ahi. Boipu ahin, Lalcha ahin, u le nao dang ho ahin, tute ho, chanu ho jong. Pathen in hitobanga nu le pa, Pathen loupi phondoh toh, amani choisang toh na, kipana maicham hitobang nabol u hi. Kei jong atum tah in kakipah in, Pathen in maban hi phatthei eiboh kit diu ahi ti kakinem in ahi. Boipu jong Pathen in phatthei hin boh intin, tunia aman hitobang nu le pa ngailutna anei a choisangna Pathen loupina apeh tobang ahi, phat khat le ama insunga jong banban a Pathen in phatthei eiboh ding ahi ti hi kanaopa koma kipa thu kahin sei ahi. Chomcha khat hi jong kadin doh le kasei nom tauvin, nei ngaidam uvin lang kahin sei soh in, hijeh chun kasei nom ahi, Pathen loupina chang hen. Phat ho achaina hung tauvin kipa umin. Phat ho chu sot lheh jongle, ipi ti ho jong tong ngai ta a, khohsah ta, ito jal uvin ho chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Ning hina a program in pet uva pat na, sei kahsea hi, kilungdei bou uva, achi tu lou, thil tampi jong ning katahsan in, hiche jouse hi bolkhel chunga, Pakai mina khat le khat kingaidam diuvin, ngaidam thumna kahin nei in ahi. Tun vahchoi la, houbung la number 28, Pakai phatthei nan neilhah uvin ti la hi, mipi ibonchan ding u tin ana sakhom u hitin, kipa thu seina le enkol handohna dingin Upa Paothang in neipeh diu ahi. Keiman Pathen koma kipa thuseina, phatthei bohna thum inge. Phat chungnung pen, thil chungnung pen, phat tin itina, ka hol ka pi pen ngai ba hin jing ka Pau thengtah Pathen. Jingkah lama, na lhasate ho taona nangman neisanpeh uva. Program sunga, sei ding, bol ding, toh ding. Minister pa ho neiman manchah a, lasa ho neiman manchah a, vaihom ho neiman manchah a, mipite ho jong, ka bol ding, ka toh ding chan ho, dongchai thei, seichai thei a, program ho damsel cha boina hahsatna nei la. Phat nukhah pen kahin man thei tah jeh uvin kakipah uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah ahi. Pakai, ka program sung uva mi min ajal a seikhel, bolkhel, deilou kabol khah, kasei khah u le, nangman lungset tah in neingaidam ding uvin, nakoma ngaidam kahung thum ahi. Pakai, tuni kakin kadong uva hung pang ho jouse nangin phatthei naboh soh kei dingin naphatthei boh le kahin thum ahi. Kahung khen nung teng le hiche ankong hi, ngailutna ankong, kipana ankong, nangma thangvahna maicham, kasei nau kathalna ankong kahin sokhom ding ahi tah jeh in, aneh adon ho jouse dinga tahsa lama damtheina, lhagao lama kipah thahna le kakingailutna pumvelna le nangma loupi kiphondohna ankong le twi a nangin phatthei neibohpeh diuvin nakhut a kahin lhan in ahi. Kipa thu hin seiyin, naphatthei bohna, napanpina thah beh ngaichan, Pakai Jesu Christa min in nakoma kahung tan ahi. Amen. Family hai, nang family hai, ka ti ni.